Right. Mwanchumo tegererio radio Vuna 102.0 FM. Twachakiro moroberi bwekerisi abuna botambe chinsa kianda bakense mo chintunda mbwate inye kogosemia gokomanya na gokogokiari tukoria rero tindia studio buna monarete kokoretero moroberi yo live koru St. Paul's Nyaborumbasi Catholic Church. Tukoria rero bageni baita se studio baraba bana kwaya ba St. Paul's Nyaborumbasi buna botambe togo chako moroberi ito aso kumotanganya monguru siku ntamwalika catechist bwe sente yega atobeke asama boko yo monguru atosorolera atoirire sara tochako style. Karibu sana mwalimu. Sereta nerio mwana nerio moyo mutagatifu. Amina. Tato itole igoro elieta liao lisikwe obo uwanja kwao kolekane nsaiga mna igoro otoe bono ndagre itu ya bono otoruse bibebe ito unanto gotiga bagotochegia to baisa gotobeka sogotemwa niho otobo beri korwa so bwensi. Amina. Masoge Maria monguru nari nae kwanyo diregesio Kobwa bakungu bonsi na Yesu mwana wende yao na negesu. Mario mutagatifu ina Nyasaye tusabire ntua basalia wono nase keroke okuwaito obonene obera stata na somwana somo yo mutagatifu tosorole umutungi na ndomu ya tata Nyasaye mogorobengia nechinga gichingia na ndetwachira sobo swao okoira neringambu yamone kiara watena manantu korwe mambi gokebirebi bagani baito bachire korwa radio Funa banakwaya baito besenda yeto ya Nyaburumbasi na bakristo na bonsi bali no moyo bogwanja Nyasaye itokwa banchere korwe mambi gokebirebi twasangira bosera bokorwa sekero kya ukyobanene buyabu aboto isana korbono goikanande karato gokore gepindi getigarete asenge njo bonene buhao sese nikaro yo moito uwamona bara elinde beyonce bikira etare Yesu Kristo buyabu aboto isane ekyagerora kore mnorigeti nse ya mabera na meamanyinga Yesu Kristo oyoro monguro ito asere taria tata. Amina. Biamono asenyasaye. Asante mwanchumo tegera libono. Mwalimu otaragenda nteto kwani bategera. Obuna wasaba iga bategera libayigure okwane lingane limo no maite kwaye maite go sei goro wachete kwara berire gaiga. Esengenchorero we are promoting St. Paul's Nyaborumbasi Choir. Ayebuno mwalimu wekerisie keiga Hora tuale ingana ogotebia abantu bakorigeretie nsengima na bagotegerete wetera ase radio Vuna 102.0 FM asomorobere yoga bweke rebo biamono moraria sengencheri baga litangani tigamba iraneri ngambia mona sengencho yogocha ase kanisa yetu ya Nyaburumbasi Catholic Church kwa yaito yerero aseli tukeri nonye na icha igo motienyo Januari omwaka oyo ne kwa yamanyete koru ngase miroberi yabo yoboteri ni eribuya matera mange basokiri aramaya miroberi ogokora amangana ya matera abao ase parise ito ne manyeka ine buya ngane center go fa form buya kabisa na inche ntagete koira nerie kwae itonga biamono asenge njo nyasaba sese ne riogirigia asenge njo nyasaba irafye yerengia elinde momoterere na koimokererie rietaria yegoro mwensia nyasaba seni na ndabanjere tonyare ko batokogendera asenge njo atwancheire tonyare eigoro na komotogi botambe. Thank you so much.
niwategererio ino mokatikista anganasangamo naintwe lakini tengencho yemeroberiende moganetie toko mwali baga agende nganchere to chake nogotera kurwase kwa ega ya Nyaborumbasi timaitinga ngotera kirukio komogo chaka na koroko one of your best songs yaman ngotera kwa ekwaya ya St. Paul alafu tumanye tinkwana che masemo komanyomo ganobwe kwaye yeiga komanyandi ya chagete chi album irenga perete so far so good emeroberi babwate ali baganetie ase okogendera komokorero monene gwetera sogotera onye gogotobwate live inyoranga ogotonyora gwetero mutandao www.radiovuna.co.ke bali moreko ruchinsemo cha Nairobi Chesco Machengumbu ni www.radiovuna.co.ke ntora somo tandao Facebook live na boigo na bogo tonyora somo tandao ito Ovuna Radio YouTube live origeria bana kwaya baba mesete they are in white litukeriga ria Christ the King sijui kama DJ uko sawa can we go ogotera kurua se kwaya ya St. Paul's Nyaborumbasi alafu baadaye chairman wa kwaya utakuwa unasongea hapa ototebyo moganobwe kwaya nyoranga igore ye masemo motegereire mancho motegereire onye goteite koboliri bolyo igoroye kwaya yega na bokolika ujumbe asensemeria Facebook nitakuwa nasoma baadaye chi ujumbe cheno yendrago chitomaro sawa sawa DJ ukiwa tayari unaniambia lakini rende tigana ara kwani omonginore gai ngakiore baba mbioni mana ya tankuru kumeri kiriyo musekretari bwe kwa moriki ekwaye yendi kwanye soe 204 igona otereta sechi volume chons boko irete hotel no buyabole ngawa no yabo what challenges buyabole kiagera nona sense moyo ngo tokonya bole kera kwanya rire mate mwande egoterekera wakwegeire kwa igure message ko bugate gokonya kora singencho yokoira ni liberance unaimba sauti ya kwanza ya pili ya tatu ama ya nne mimi naimba sauti ya kwanza Naweza tuambie mmeimba nyimbo volume ngapi 3 ya kwanza jina ya album tu right saidie ya kwanza ananitosa Yesu ananitosa Yesu right ya pili volume mbele ya miungu Bwana nitaimba saburi mbele ya miungu Bwana nitaimba saburi mbele ya miungu Bwana ya tatu volume ya gatatu kiburi majivuno havifai tuache right thank you so much DJ na kungoja kenogotera number 1 ekero togo chakase egepindi lakini sijui kwaya naona wa mama ni wengi abagakambare kwaega bagakambaro abagotera tena na bez mugakoyo macho gote gabwangu nande chikwaya ngoenda chinyinge okonyora abangina 32 abagaka babere just want to know why sikogo cheiga se camera are you the chairman nigonde omosembwi kwaya kwani omotegereri motebi elieta mbiya mono sana omotegereri abale mantegerete kurwa sikwaya ya Nyaborumbasi St. Paul's njenkuru James Miruka Luibonyanja James chikwaya chinyinge bagakambayo ndete bono okwane a reason as to why amaliogi motatageti
chinsa moko sarerigo asekyo konyora bagaka barabaka ase chikwaya almost kerase tari nyaborumba sioka but kanisa nyingi sana mbuya mono sana omuralia sokumbuli swali eliga na niri swali ligia sana abagaka bange igo bakorange kero togotera kero kini ntubwatigas na enda abagaka bange ukororanga ikanisa tali bonsi bagutaka kogenda ikanisa na enda abagaka bange okunyora baikara nsinjire busaigo nani jukulige none kirako bera njira gukoro ngekore tiki ngeyo bona abandi tuguchamba lituche kanisa nandi bona munanje nyikwanire na chagite 1976 gotera kero ndu musaiga turuje paka bono nonde na kiki kogera kero kenda sinju nanjite gotera kindomo kepa kabono uko kwaya lakini nene ngotebana abagaka bange okonyoranga igo bakuinya korolekana bali pisikere ngaki na ende bono kwanyu ngumwake hararengere tinge kerako genda gusisi kanisa gotera ngaigo bono tabwatigasi yako akora lakini ninda yeto gotia abantu bamtekero gotera nyasaye ngo gokonyare kuyurire mirangwa na ende kero kende birengeri utware binge byakanyika nayo munyene kwanyara gusoma muna bona ase kwaya nje muno mugakanyikwanire yankonyera senje uwetenenera yagera kunyara ndi gukora ibintu byane ndani mu bundu narima ngutugane nitwete ngombe nkuri mandi kinyini na inje nanye kindu umuga yes right ekero kwerigereri kwarigereri umuga koresko andake utari kwende kanisa utari ne kwaya you are age mates moreke goli how do you see yourself etobauti era sore ne tobauti era somoga koli nereriye etabauti ero nene sana ikiagera nambe monche munongo chese kwaya to konyora njira busayo namba ya kabere go ikante mekuri njira ndanyara konya abana bane na mono gori efis abagaka bande ekero gocha taringa ngota ngambali kuriye lakini nende singi njo to gocha kwaya tuwasemana tubwate gurubu chigurubu mbali mbali tobaganete abale bakulima baro abande bagutuga chingoko baro abande bagutuga ngombe na ndi ngosemana tuli na kitoko nyari kuira abana school iri ndi bono ikiagera itabauri ne korata nero na bali nkoira bali lakini bono okonyora nga chinsa chinyinge omuntu abange ibago chaya abantu bali bakondika kemobererende do you feel yourself kerogotenga you are physically fit ko bomonto orio ora marume mbiya mono sana goso wako boche para kero ukuratenga muntu ndaho korango yantu bwati bongo ochande osebo charogete kidogo ebo charogete kidogo kare kero no kukulige yugo korora muna kero kento chakanda nimbwata kake oranga bono omuntu yumbali bande batatakitia bande kane kero goche kanisa go korama ngana maya umuntu aho kororanga aye naye uli utatagetie oye bisete kanisa yani we bisete kanisa okay yani timati bakora thank you so much. I'm still waiting for the DJ. Are you okay? Ningani okwana mangana bero muralia ngocha torabu coach torabu nte totene na bora yunga na bangi nabo then we coming tunaenda mbekelo goteroku muna goko buga the choir should be standing muchangamke ogotera no kwaino ebiryato ebichuli bantu bare ready mama tateke sindio iko sawa Anyway.
Yes, DJ nipatie song number 2 alafu tochakase chinkwana. Hey, ogotero kuya sana. Gotero kuya sana. Igokonye na bomoro. Konye na bomoro. Lakini mokirete. Ege iriato. Ai, enkwa yake. Enkwa yake. Right. Haya. Song number 2 DJ. Alafu tuende ase chinkwane kero manyakero gako na kwearigania mogaka nale gali otigali enkwana tore live radio vuna so mutandao YouTube na boigo Facebook kanyagoto machi ujumbe China ro tokogochera live koru St. Paul's Nyaborumbasi Catholic kwa baito gaigase studio Tabaka Parish sebo raibwa Father Chris Santos ayako DJ Kiburi majifuno akifai Kiburi majifuno akifai tuache Kiburi majifuno akifai Kiburi majifuno akifai tuache Ujisifu kila kona kama wewe ndio wewe Ujifanya sana kila kona ili watu wakuone Tuache ni kiburi Tuache majivuno Tuache ni kiburi Tuache majivuno Tuache
wote tuacheni kiburi, wote tuache majivuno, wote tuacheni kiburi, wote tuache majivuno. Right. Kivuli majivuno tuache. Who wrote that song? Mwari geta wadero. Mwalimu Nara. Mwalimu Nara. Come. Mwalimu. Hao watu walikuwa na kiburi. Wana majivuno. Walikuwa unawazungumzia kupitia wimbo. Haya, kuja. Angalia hapa. Salimia watu. Where is that other microphone? Ngari kondo ngero mwalimu ri kondo. Mwalimu kwani abantu? Asamali tambonbes. Bata. Kurwese. Apa. Kwa ya St. Paul's Nyaburumbas. By then nilikuwa naanzia muziki. Na nikaita mwalimu mwenzangu. Alafu kanifunza vile nyimbo zinatungwa. Tulikaa pamoja tukaongelea wanakwaya siku hiyo. Hawakuwa wanahudhuria mazoezi. Wanakuja vile wanataka. Sasa tukaona vizuri tuwakumbushe kwamba kiburi majivuno. Wanakwaya? Hawakuwa wanakuja mazoezi. Walikuwa wanakuja vile wanataka. Yes. So you wanted to pass a message to them. Lakini si hawa peke yake. Wanakwaya wote, si ndio? Ukakaa chini ukafikiria, ukaunda hayo maneno. Ulipokuja kuwafunza hiyo wimbo ulianza kuambia aje kwanza? Sasa unajua wanakwaya wengi hawaangalii nini mambo ya wimbo kwanza na message. Yaani wanasikia ritmu ikienda vizuri na maneno yakitamka vizuri, wanaingia wanasikia wanajiongeleshea wao wenyewe. Right. Aya, tuambie hii muziki iko ndani yako. Uligundua lini wewe ni mwalimu unaweza tunga nyimbo? Is this the first choir you've trained? Where you started? Hii choir, yani hii kitu ilianza nikiwa standard 4.
Tulikuwa na mwalimu mwanzilishi wa kwaya ambaye ni Bwana Dominic Kinyaozi Miruka ambaye sasa yuko USA na anaipenda hii kwaya sana. Wakati alikuwa anakuja anafunza kwaya, mimi nilikuwa natoka shuleni na kuja na hudhuria vikao vya kwaya. Sasa nikapata mimi akifunza sauti ya kwanza, sauti ya kwanza mimi niko huko kuwakumbusha chenye walifunzwa. Kila sauti nilikuwa na nasa sauti kila sauti ilifunzwa. Sasa nikawa ninawakumbusha. Nikapata nimeanza kumea hapo hivyo. Right. Kufunza wanakwaya kuna changamoto. Mechandonero. Amen. Mechandonero. Nande titeti torengereri nga kero twachaga wanakwaya bakero begete change chindabu nabo barabara bubakaime. Mbaligo. Ngoko chanda pale. Mara nyingi wanakwaya sema tu. Sema tu. Sema. Achinga kichi nyinge. Wanakwaya mbaligo chibe inyora ngekwaya. Ni njira ya moyo komotogi Nyasaye na eba yetwegete ibintu byabo mutu mono. Lakini akaro mwakwanira mwabe wanakwaya bana baye bachake koronga inki. Ekwaya ninki. Kire bakora asekwa. Lakini kuruabu mae. Yani woje kwaya nabo kubuga ki na ajali astokea. Woje kwaya. Accident yani yaba igocha onyora buru asare gochi angiterabu. Ekiroko baegeria matera. Are they cooperating? Monto narogo tebinga ntetora tera ebweka. Ndakoiwa. Onye kore alto nkobeko, onye kore soprano bero. Response na kiako bamba bwate attitude, especially ladies by the way. Pasubati. Ladies, mbakoro shai kwana uchali tebalioka. Abu. Aba subati bagotera soprano alto. Mbabwate mechande menene. Ekero kumubeka asaga ne irikoba ya koronge kwa moramu uri utari kwenyara kobera bono nyore gente ke kumusumbo imeanga kinga kiandora lakini tama itinga como konyore abera asari comfort ase sauti yaye gocha bune bwenerete pasbati mbaroro bataite koreta baka friendship ase kwaya aroche nganyare bori no musani one akwebetereria ataite basinyane yani riogiria nyarebe na ya musani oye ndiyo pi lakini nabatete ikaransoro no bwato mochando yoro kene kabisa na kera bumono muna rero nembaro bansumbua rero paka kera bagani baro gocha alafu ngakikwa bakora omete kero ko muntu korigerie mudio okombi okora ombia ka bagani bagosuka kwa kumusuna pada all right. Apart from abubako bera ki obosani bali batatetia mariogi abo batere boka chunchugu lateness attitude muchando ndo gwetera buno mwali mubwe kwaya no roryo omonene changamoto muchando monene bwe kwaya mate ntuto gushuka bono na magana yogote abantu muganeri gusemu bangite safari ninga kije sabari ko bangu ne bwate chinga kicha duration ego lakini okonya abantu bakwefuta gocha guikera alismo cha go ngabona sabari yabeira nge tokorege konya nga mwali giri konyo ndoranga ali ko ge jugunda atiga matukabera to lakini ndenga Nyasaye ngokwara okay right ngakyo ko manage egasi yao ne kwaya senge nchonga ekwaya abantu babere ba soprano nabo bakobora buna rero lakini omwalimu wae nayo oberegete kwae once kware ko batosha nabokerege ntokyare gosareka. In fact, how do you manage segencho I know monto bwe family, you have your family that needs you egasi yaonera aliye chae eng'ombe na pengine kazi eliego kwa mapato na ekwaya ekine gentokerera isia karo kwa mainga kiogokora gekere gasi ya gokora Nyasaye kwenye bangire beo kero kwenyoire kiritangani tubwata matukwari tukumenese kwaye programu yao kwenye chaka mapema chinsa chiriche kwa chigo kacha konyora enori lakini utabange tipo bana bora nga numusigo ire yani no gosumburi wo obekiro sumbu okay eso ryo mwari ngo bwato ko mwarimu ontombaroro asichukwa ya chinde na achira timaiti gosega nero ontago teba sama tukali mo begete ere lya gotoka lyo kan Saturday maybe
ayande ye wiki agokano tebanga no ewa nawe yu okumate imigereria no in 10 minutes 20 ominyoke lakini oteba bwaro count me out Saturday iroli no nderi gema bono Tuesday tarengo kwa egeiri maybe Thursday tacheti kwa egeiri ochire Saturday do you start afresh? I cannot start afresh. Aligichinza chiaye aigeri kuna bali na egereti. Okay. Tari ko chorete Discord. Tari ko bere se kwaya nituke. Baka amanye. Akora bera kando. Acha aigera amanya magaswa. Thank you. Thank you so much. Unabana kwaya ba St. Paul's Nyaborum Catholic Choir. Manchomo tegererio manchomo rigereria kwaro rirenga the same problems. Na chichira se choir. Lateness, laziness, attitude and what? Eto monginoyo mache ntaragenda se chairman na mogaka na rotate ko kwana. Monginoyo mache ga mbio. Chia kam dekra kam. Abande baboire rikondo ga bakumetinga ga kinchen kwane nse yonsi. We abana bainombara bako na go text chu message bako tebanga hey nimeona mamangu. Bande bare chinse chesko galfu garia mwasmile umwana wonye kare skota rango chandegete ande na automerete besa bakogora mafuta wasmile chalede kwani abantu gabo amalieta dekira abategereri ba radio funa na bakwaniri mwensi ensengi masi muri mbiyamure bono mbiyamono Igo kwa koreo na bakwani ya amakwani amalieta tora batebirieta amalieta na batebi nkuru kudekira chomo inchechea morai bwi kwaye omonye no kuruko omonyakerogo echia lady okay ayibune chia lady ni maitengo sangore na bange ga mechando bagwetera nererie ya se kwaya okwebeka bakaye agoteba to taliba emechano to gwetera emechande menge bagwetera chigasi chinyinge chibabwatete omaite muno mongina kama goiko ariganie omanye goikere kwaya sure no mongina 10 mubokire aminyoki chinsa kianda iguratoka bona bokonyorande na chiteke barua kya mubeka bono kagocho nyorire goika arwe excuse ngana nyoro amochando no mochandonde ndiro konyora tuganeti ke mufuko ebesa abonko rangaro nkonyoro ri babwato bokongura kine wanajaribu bona okay oyonde omochandonde nekero tukubangana muna togotera siboka ekwana kerendo nabokonyora nga umuntu nale utatageti kurwali asawe isaransa botambe muchando yinkobule bona all right ntongera ekemo kwa bisire abagaka mbali muchando timanye tinya abagaka banya barumba sinabaya asande abangi nabakobo agoche kwaya asengecho when they go back home eba kwenda koboli kunga eresera sokoru ama ene pitali kwayo okoru oitembo chando bangi nabamba bwati dekra banyago tebigo abaiga mbarantebi ekogera abandi babo mbarotura abagaka nabangina bali batabwati lakini ekeronkorigererie gaiga abasubati bare yang bali banywomire gochana bo barabe bare kwaya taribo sengencha abasubati abande bachire kweriga risiko goes abange baro banywomire gocha bare yang bare willing goso ekwaya. Don't you think a point ina kwa na might be the greatest barrier na bera abe muchando kugera abantu baba ke basoira senyomo era na bakoranga wasaliri chinga kigose watebanire kwebisire kwaya ime kwebisire kwaya ime wachire bintu byao bona sawa. Thank you so much. Oyo tenete uniform kuja
kuja kuja kuja. Mpe mic, mpe mic. Usiogope, lakini watu wanakuangalia baka wazungu. Kwani abo ntegereri gale abategereri ba minto ba radio funa mbiya mule mwensi mbiya mono biyande inje ntenene te tune form iko tora abantu babere to tenene te tune form form nko nyachire kole to mocha mochando kiwe tune form we karo to gosona na bato goteba ni tune form to so ne bune yembegete iga mondoje kwanyoro monto ndo sonire enga ake nondo letiro mochibi oetiri lero ntwale kobeka mochibi lakini onda okolireki oetiri omochibi mboro monta kobeke yanga buna omobero oyo mbaro bali bagoteba babwate ekitambi abasubati o request yasonelie bwate libuli liko motubaye baro bali bagoteba batete ko bisenda babeke mechibi ngakiaro mokorabu bali ba kobeko mochibi nkonya tole ko takatwa ba in uniform 20 onye yarenge ngatali mochibi tobe tali to kobeka tali mochibi to kobeka kwanyoro muntu yo mero so ni dati ya yo kolireki obekiro olimentiri kero kende twatebe uniform ya itebe ku ase kanisa oka togo chiko kaenda gosena matanga ande na umere uniform yeli ya nyaburumba sino ebekira sa matanga kente kinkeli ko nyagogo kinande nkeli ko nyagoba bono okonyoro oli okona kobeke uniform ya yago chie chiro go chiande ya rokanire ya gotire etarokane bune ya nembegete iga okonyora waita sechi family neto bauti let me just finish okonyora waito neto bauti and then material yene kiakea ni 2000 yora gosonere chipu esenge chomora bange akienda sana 1800 alafu bono ntori koru asemechere nganaine montate benga onye white njetiga mbe ndorege tamba ndaike rigori ichatoche tu story in white. Do you agree on that? Ngwanchira more igo gose tori gwanchira igo ekiagere iteri go chikobe uniform igo to gwanchira ekero monta tabu atipi nkori gitorenchera twanyora chibesa twamosangana neriegero to ikera 20 twaba in uniform right haya bantombaro baobete go soe kwaya asenge church uniform Montonaro de shwa obwate liogi obwate chinguru ekewa lakini asinjira go soe kwaya asenge chwe uniform aro chenga go chakoba the odd one out era ise kobeke shati ayenda buga machi tabu ati ko bwa konyore uniform osegyo okosona wake senge chonga sekerisi katoliki kwa ikotu are uniform korengana na occasions ordinary time green emenyega white Advent purple. Banta bana kimoza mwaba umontagara gochira gote intete go soe kwaya lakini tingo nyara gusona uniform echichions. Ntobwato morobelia karomo to gosona chi uniform. Iko to kolika secretary ito to kona korwe emia kwa mrambali twaikera 20 amo atwanyorire. Iko muntu tago twara buoba gosoa se kwaya ito na ne uniform ya mugora. Ya kuna koruta tole ntobwataga ntogete to koruta. All right, thank you so much. Magaka nada rio tete gokwana ndaitache tonyore ogotera, and this time I would like you to play for me volume 1 ya Amatera ino. Kama uko nayo hapo kwa flash volume 1 tocha kogo chaiga tocha ka semoa cha kerete tocha semoa kole tocha ka namaya tochigokora namabe totete tocha kene sabali ya inogotira otira liliko nyamotara amanya na wanyana ogosone uniform mwaga derere nemo chikamera nchialengo eju Amatera alia bwate chi scratch okolikalika naro totete tocha kenaro wakanara lyo gokwana before wewe nchokwa nengane likware okwana DJ endra kombekera gotera volume 1 ase elaini mbiya muno sana omorali naenda soko ndangilie seraini na natebiri italiana enkoru James Miruka James Miruka
na berire kwa miaka mingi sana miaka renga kia kwa ya chagete 1976 amo noyo minto lengo munyakero ko kupita mauti ya suri mbia mono sana ya nae watu chakiriti kwaya noyo lengo mo likemo secretary yo minto mwange pentic ya mono nae suri alabu no mwaka Patrick Mititi muno mu advisor na uba chagito mwako iyo then kinare ngukwa na monasi kwa ya chakiriti nandekero ya chakiriti na boya chakiriti na abantu abangi sana arabu mba igite da usiye karobuya igachaki intokuruka school rivers yaba bagachaka korosia emigati bakarosia pekali 1978 nyaburumba asase proteken agachororo emigati karosiwa abantu bakaribu ya sana uruabwe kero ya chaka na into abande tukarolero tugasoa ikwaya tugasoa kurichiko seminar ya youth uruona abete school river igoli naende nkarate nchiko sinke igoro ya oko ya self reliance uwetenenera ya self reliance project ye kwaya bone kyogi kagera gai kwaya bagacha wonjora muno mu advisor bone gasiane gukora ikwaya mu advisor okay for 1976 ekwaya mwachiresko matanga yani mwabere hired like kama ndao tebanga matanga ane nyangi ane ntete kwa ya St. Paul's Nyaborumba si to come and perform asengencho ya strength mwabwate chinguru chaino isika ngakimomanye kaine isika igamuna bana kwaya bana bana kwaya senga kiyabono ntete guchira se korieka ebono igamuna chikuru naso eto bwadi baisobo ntu achenchi kwaya kwa babantu bakumanye kwaya no gotera week yara abantu abange bamatenga kwaya no koendote otere lakini kwaya tali gotera ogotera no como ugosabe kanisa na motoginya sai lakini ntobwate bintu togokora number 1 ase kwaya ntobaga ine chigurubu chigurubu paka isatu number 1 2 3 chigurubu echitobaga ine igo tokoena na merry go round na ende bako bagana bakora bumwana kwa yomo na enaba bakora bumwana kwa yonde ngiye kora bakora merry go round bagore chimbusuro chechinyini barosi bichebike ekero kuru kwaya kwanyora no bwate chinyini ugo kwa uyikira abana bawo na ende onyore school fees kuru asi chinyini chamune chingoko ono mbaro babwate chingoko na ende mbaro bagure paka jombe bone urubwende ya korwase kwaya ikwaya bana kwaya muna bara kali gotera weka ba kolega singa ngosira na more back ngosira na tole na nekero mwana ko gende school na botogo te abanyara umwana na cha gende school na kitogo kora twakonya na chiguru bwechi endo mwana ogende school ina mbende nene sana kurwania etutate gusiri obutaka no butaka ko busiri no ko semani na kitogwetenera intuase asintwe kima yatigo somora na nko abo atakende. Okay, DJ tumete gosobeire tayari kwa bere tayari volume 1 ekero oboigo ogonte binga koru 1976 gocha bantu mbaroro batariko ba supported with the church umete inone kanisa lakini inone kwaya mbia mono sana ekeri singo basira kere kero chenge mere momo ko rabune kwaya ne ya maana ekeri sinkero che sana kyara bana kwaya aba muna bono kwa ne school rivers ntwaje tukabamo kere kanisa yari kwaga jwe bono tule ni tutwabe tama bati ensemeyamo bana kwaya tukachamo tukagura mabati tukabeki kanisa ensemeyamo kuru asikiganje gikwa kwaya iga muna tora enyumba yo musasiruti nkwaga jwe muinari abantu abango kanyo mwana kwaya abandi bagotana kita tole tigari mu gari ni tokoreta matabori abana kwaya unda tabanje ngore tumucha muchanga bana kwaya ndi bataba na kinje tigandu kwere ndi isimiti so igo gwetera si kwaya abantu bara asingi yo gosema na kumanyanga gokorera nyasaye no kurwa ande kerukurwa sa gokome so igo I think ibintu twakorira na bondo ase intu bali tokorora ntokumanya abandi muna baratorore lakini kulingana muna tokora ikina kidokora right yes this one ndio moyo
ndoche moga nyerete Paris sana. And it is coming. Senge nyomba yo musasrot kera. The next thing you are waiting netariki korwa sabate neneribekerisia father gakoira robote aliate byo monguru ngabono ndoche mambo iko tayari akipeana tarehe mogo tebigunga tarehe fulani chipara chonsi chikarochi St Paul's Nyaborumbasi musasroti achega mwetenenere aibuno mu advisor norochenga e parish kegocha. This choir becomes the main, inakuwa ndio kwaya kuu, inaitwa kwaya kuu, kwaya ya parokia, the main choir in the parish. Before father tarateba gosemo tarabeka na chisenta chirimora egugocha mobe muungano nyinyi ndio kusema kiruko rigereria bana kwaya bao nabona nyorerero mwangaina emwakera nete chisimi mukaiweredi ne karabaga nimba karega baka bali batanya gocha twabaleta. Maybe other days they come very few abake buna bakwe igu buna batari gocha oroche buno mu advice kero father ache kere Jumatatu baka Friday masses will be here. Maambia Jumamosi Jumapili chimisa wetani sato ekwayeye will it manage okwa noboke ne bwa Yesu biye muno sana kwambuli liswaliriya chemuno mu advice tindu mu advice bwe kwayoka na ndi ndu mu advice bwe kanisa iga saba Kristo twabekiri chumu yamo chumu ya bachake nyokorosi kwaya ekero tokonyora ngi kwaya yara iruse misende teliku yabara ebuka aba obukiriso butagete kusaba lakini tore wiboli liane ya ona linda enate banga ndio itakuwa kwaya kuu. Yes kutakuwa na jumuiya masses choirs chijumuiya nchiros chikwaya egati abange na bana bagaka na ande na baba chikobasi chikwaya chijumuiya echo. Lakini kuna ile kwaya ya parokia center choir ambayo sasa ni hii kero bara are bune jumuiya ya St Paul. Next ya sama tangasa gotangaza ubosiali ego chakobanga kwaya kuu ndio itaongoza ayorochenga obole ubwabo nayo mete njati mete rero nabera ebe yakerangi togenda guchiari obogi mabwaino nini mogo tigana nabo mi naenda munaweza kuitwa kwaya ya parokia na botoko nyara korukwa ekiagara kerugurire kwa ene abantu abane baro abantu abanene enda abantu boti familia na enda abantu abanene ni nyegene twinge tukaturate bantu tokore toka kwa yeye goitera no nae munonyeroche ntwanya komaje tutaligo toka sekanisa hotera na ina bondo jinga na botoko nyara turabe kwa yenko musana muna turae guga ekwa ya telia ntominyokani abondo jinga na botora kolega singi ngo bantu mbai abao chigotebanga nchana bakirugoche jumuiya abono nyinyika lakini rende mwansho bategereria matera ye kwa yegana mayale amaya sana chi volume isato anye nkwanya komanya St Paul's Nyaborumbasi mbaterete chi volume isato so a YouTube yabo. By the way, give them a subscription. Ba subscribe onye tobu atienda mwamu neba na America ole neba Nairobi ole neba Ngusi ole neba Nkorugeso nagie sente yo torigereti onye kwanyora bando si otorigereti to basa korwa se live yeiga otaraba bekere kiara ba subscriberi watch bakinerie YouTube eyo egere bagenderere asoko korabo kwa bairo moyo kuimba ni kusali mara mbili atigire byabo rero Sunday yanga bakare gotarira barwaire anga bakare korora Bible babo abana babo bakorete form 4 this is their time babwente ko bana babo lakini wakwapa kindly subscribe watch ase kwa yeye kogokora share beka status yao beka Facebook manyaba nsenge manga St Paul's Nyaborumbasi nera oro bakini koruga buchi subscription nara 280 something baiki 100,000 egere YouTube kego chaka kobaka na bali babwato bolemeru bwa uniform kwanyorango mutandao bekire ganto gabwo barusioro bashare batwara obamo sindio. DJ, are you okay with me? Mbia munsa volume 1 abana kwaya batenene bali batarengo 1976 kaliemenu
Galie menu gechabarra botalinga ngoli more menu tuimbe. Mchangamke siku ni yenu. Anyway,
All right. Omwanchomo tegererio radio Vuna 102.0 FM na boigo mwanchomo rigereria kurwa somotandao ito YouTube Vuna radio. Onyamba noko igorere radio ao eye radio Vuna 102.0 FM moroberio bwekerisia ekerongo koretero moroberio yoiga kurwa se parish ya Tabaka nsebo teneneri bwa Father Crisantu Sayako abageni baita se studio lero buna nago tebine kwaya ya St Paul's Nyaborumbasi abubatere tamatera amaya kabisa nago tebingonye tobwatienda mwamu naande ko tegererete kwagende misa wasiseniwa obomo katoliki tobomo katoliki genda somo tan YouTube subscribe ya bana kwaya baiga sengenchega sibakorete nengia kabisa gotero kukwarurega bwa sembeo kogotebanga umeumbwa kivyako. You are unique in your own way. Monto yo bweka ino yonde bunole igore smart kivyako buna nyasaa gochogete buna kobombete na marabao igore unique tobweka inina montonde nga yani no bwatege ntogetekere tobauti meao ujumbe ngia kabisa kurwa sabana kwa ya baiga ba St Paul's Nyaborumbasi rero tobaoro kyo bwanchani bakoruga iga mwalimu gakwenda kuligera lichi subscription koru 200 angalau wapate wamepanda wakilala watalala wakiwa na matumaini. We are pilgrims of hope and hope does not disappoint. Na babu watoko semeria samatera baoro kibono gwetera soko ba subscriber share the music mwara tegerera beke flash nyabugi no enyomba gabo montoka okoboli okotero okoko tebanga wacha kiburi wacha majivuno motebyo kunogwe kwaya ya St Paul's Nyaborumbasi egotoka Tabaka wanaimba vizuri tena sana. Hiyo ni volume 1 ntochikorigere volume 2 lakini chair karibu chair sukago chaga igatora sanga kidogo mogano yo igabwe ekwaya mwanchomo tegere linabokorika ujumbe asomotandao Facebook ninchikorigere lichi ujumbe chao tebya bana kwaya abaigegento barutere ujumbe gabwo baomoyo baboliri bolio barusiri goso atubagui messages tutasoma. Ingia kwa mtandao wetu wa Facebook angalia wanakwaya wanangara litukeli galia Christ the King asomoroberi bwekeri siabu na botambe togotebanga #ipo siku #bindu bichenchanga vitu badilika wabadilishie maisha wape mwamko mpya wasubscribe ingia YouTube share barikiwa pamoja na sisi wakitoka hapa watakuwa wanafurahi tena sana tena sana tena sana cha mongere li kondoga monya kero go kwani aba tegere ba radio Vuna bago tegere to kwanene chinguru uno montoli lunch oligere liga limba korigereti alafu togenre kalaba kwani batebye lieta nemeremo yao ga sekwaya biya mono morali aseli baga esa marieta Samson masea nkorangelu oyo Isaka Nyamau noka ninche tenerete kwaye okonya na noyo minto dekira na barai bande baro right mereme yendi kwanye chagete mereme tindanye chakage kamono abukale na kabeiro mo secretary bwe kwaya singenjo yogo soka kweligeli kara soka bakachoro yonda atenenere andere kere na irana ande bakarre ayambu ya kere uyo bale gokonya na dekira nera sogete sinjo yokweligeli ande bakarambu ya bambe ke tokonya nene right ndi wasoete kwaye na soete 207 kere na kole tamate mwa form 4 naimba sauti ya ngapi ya 4 base akie kwaye koirete wayambu yengirete nole challenge chiro lakini mbuyere right kurwaye obonyakerogo koraye kwaye gabuno mokonyi taribo dekranere cha lady ayo ko mokonyi akie kwaye koirete obrayobo buna bono kwaiweta bageni gocha barega ngaki emeremeye koirete sengencho nga aina dekranir mobwatari bagari nene bona sokorobeli ase mirimo ya Nyasaye tingote ngambo beto irete
mbuya toirete nore challenge chikoboro lakini mbuya tukubwatirana na abande twakonya nese ukominyokia emirimo ya Nyasaye akio kunyara go balance emirimo yao ne ya Nyasaye nabono maite onye people baronka bakumetinga ngayagenda ngo batetinga rero nkora nyorurake ose bachakire ko weichoreri tayari mbamanyete emiroberi ngokora ye kanisa nkonyorwa mambi mbarenga igomba manyete imba manyete. Alright, sawa sawa. Asenge nchoro moja kirogo abantu bande bakwanira manganande bantu mbarega iga bakobogerera abande ngwete mnango teba antombaro bakobogerera abande kero bakogenda koragira senge ncho yebigocha 1 2 ase Kristo bata masakaramento 7 asa masakaramento ayu ntwancheire go Kenya amasakaramento aya ndons utatigeli molioka yabo sasrot ingine tunarusa unaenda baptism confirmation ons paka matrimonio ntombarega ekerego ika enga kio kogenda uchia bakobeka magoro iga montaete agende handairane lakini sikupenda talio wancha kwabo ora nyore ngari uko beta bano ntamanyezi pole riswali yawe ikera neki mogo kora esengencho ekwaya ne group. This is a family, you are here gari aseji jumuiya kokonya nabale batebanga bono ndagire gosinyete tegatobeke tokorega machere 50 kg ritukeriria erego chigari taribo batia in the choir antombaro abubago korega barabu yani bako na weitwa maru omondago mwaka igweta nando irana naba omanya korigererio monto tugamire bunago saba amosonchete laki imeya etali anchete naba igwete nga there is something God nabonte tena inchemba egari nalitoda kweli ninahisi harufu ya kinywaji bora tena cha kupendeza. Kweli ninahisi harufu ya chakula, harufu nzuri tena ya kipekee. Amkeni wapenzi, kule sebuleni tuandamane zote, tufike mezani tukamone mpishi aliye imara, tukamone ni nani anayesisimuano. Kumbe ni Yesu ametuandalia mazuri, tujitakase tushiriki chakula cha Roho. Unawasaidiaje? Abantu bunabu na kimoko bakonya nabarabu basoe laini ase kuaya na bange baro asende na inchoyo tali ayebweka tali njabweka na bange baro lakini yo bosemi gwetera buno mosemi na ligo kwana ngoto semi ali ngambu ya to so semi sa ya Nyasaye ase masakarmenta ya mono lia materimo lakini sengencha abantu baminto abange babwateranire bate abanga mchetinda agura yanga yanga yangererie eneti muntu ngo takaroro lekana buya atete bange kivyake tukenera ngo takaroro lekana buna abandenga na intempo yandi okay andagira nkerende yatoka bageni bahe bakuri bono ngo chiere abe challenge lakini ntu ansa gosemi gwanga ondo tagete gokori nyangi chaku endagira te kulima tegera to endo buruti bwaigo tegera to nyoro mubero Yesu nabo to kuyali kanintu abeka nambale bakorete kinyangire gati yaita as a group abuna anda no bale gati yaito na ande ngo semina intu esenda yo mobo mbuya na intu to we angena Nyasaye so konyore ndagire ya Nyasaye egere nto siekerusi bitange bike ambigera nto roburuti bwaigo barega pago chautorangeri bwango ga December baro togo chagoterera wana mere meta baro kole ngim baro lakini
Mbara abeko official. Mbara sibukabuya. Ai wazibokire tuko cyakere. Ngenda getona njande buya ucho mwakonde buya mwakonde. Na integere eso mwako utongeta. Ochake no mwaka. Nchake no mwaka. Manya wate bantu bakeredi. Omwakonde. Omwakonde na njango sibokande. 2026 no mwako. No mwakonde. Okay. Abategera limwaiguli. Batebanga nate togo siru. Ichatata amera so line. Tutawaambia si ndio? Moja kero kabwente kutware bete. Koboko ebete. Wasebona. Niliako na kobakwanera iga omonto ligara lyotebanga. Apana huko esengenge bekire. Igo nali omonto wani gomete people are like ngaki. Lakini rende watebire buya onye monto ndora se kwaya obwateke gocha kyokoremerwa besa momotiga machere no moke sana bantu rero mbali koli nyama mangana konya gochenchiale siku hizi tunakula na diet mosire igo abeke neti ni tukoli mondi oro motige chigasi mochega tomotengi para kogendanka watu waishi kwa kukula chakula ya Kristo meto montogoche kanisa utari konyorari sakramento abenga mbosa wakora abenga nonya kwabera mwaotocha esenge nchonga ukienda kanisani unaenda upatane na Yesu Kristo unapatana na Yesu Kristo wetera soko nyoro mubere o Yesu Kristo taribo tari chairman weka nate bina eno bari morega iga erengereri nyomo gako okareke gocha anyakobeka lirunse kwa musabera matabinga nyesaye mokune enkoro anganchere ntogenda igatobwata nigunanda atige antiga selaini ntogenda igatobwata nigunanda ira negali asoboche na kobera para antiga se Kristo sindio antiga se Yesu Kristo kero korete bakenyangi no embali bande ekero nyasawe otorangeri kogenda igoro sengencho igoro renero bali bagocha banya koreta siasa chimba matanga na wapi alafu fado koboli gali ngoba korete nere nyangi erena na bwenta ni kubya ebintu byo mugakanya oresengenche wedding certificate na chete bakodi sine korete ki rero tari fada bakoru bakogenda boyi koruga ali marriage certificate kwararire nga no bwenete kwebanga mapema sawa chairman ringana liao gochia semo tegereri monto bwe ogotegerete korusko bana baino okogani kwa ino bune kwaya ngayimorigerete emyaka ere gochibosiga volume 3 no moikeiro moerio is that the end of singing wana mochake koirora moisene kire na matera osengwa na morechi volume egetitira gochibosiga iga gochimotu anto bwate vision yoko gendera na matera mange gochimotu chi volume narare liko turabeka liko lakini into planet mo planet so far so good okogani kwao kwa inobo no bune kwaya okogani goito bune kwaya na into togosaba ba motegereri oyore korusikali onyago to subscribe ri egera na into to mentere egera to suke gochimotu atokonya korandiri ngana ria nyasaye mondo tete ko ba subscribe ri naro tegerete radio mo orenka utaranyora libagalyo go online ngekimo kwero kalya somo tandao YouTube somo tandao to kwero ka St Paul Nyaburumbasi Catholic Church Choir na wagotonyora Materons naro no ya chi volume chons na YouTube naro makatara be kwora kinaro makatara be kwa lakini amange naro ate ibona ba go subscribe kero go to subscribe li ando li St Paul Nyaburumbasi Catholic Church Choir go to subscribe no go tonyora abu to mentere. All right, thank you so much manchoma tegereri oyino mo nyakerogo ogo konyo mo nyakerogo manene bwe kwa yega ya St Paul's Nyaburumbasi. Hey, wamama wamenyamaza sana. Basaembarega tino chibasaega skuru chibungire wamama wawili wakuje batali abarai bangina baberega basike gocha batali abarai alafu tumanye go nyoro gotera ninde tumanye koirana bangina babere bache batali abarai mo barai mba kwana boka
nchunchugo chaiga yo kabere nende kwani motegera limam matebi erieta ali okwanene chinguru kabisa omotegera liyo radio funa sa marieta nenche ngoro kwa Lucina Nyakundi korwa se ekwaya ya St. Paul's Nyaburumbas Catholic kwaya unaimba sauti ya ngapi? Sauti ya kwanza, soprano. Kora to kuneliora godara kora sega tora igu soprano. Okwaino heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Wow, mwakere chinkobi. Soprano itachiete skuru. Na bagotera manyabweka. Aise konyora mariogia yande na bagorosie kwaya. Very good. I'm so happy. Ni wachagete gotera mama. Nje na jete kwaya 1995. Ekeron ena nyome tugo cha 1990. Ngaso kwaya 1995. Ngabo mongino mutangani ase kwaya. Mongino mutangani. Bwe kwaya ya St. Paul's Nyaburumbas. Doche kwa manya kwereta. Ainayo bwato mugano bwe kwaya the first woman. Wansho oyuo kwana. No mongino mutangani bwe kwaya St. Paul's Nyaburumbas balimo morigereti the first woman. Nero ligeti history bono yo mugano Nyaburumbas. Mwakira chinkobi. Oyo nero ligeti history. Sindio? Aya tote ibona bune kwa ya chagete kero wasoete muno mongino motangani. Ekero na soete muno mongino motangani. Kwa bwato mwalimu orekoro ku Dominic Nyaosi. Oyiboni igore USA na ando goto support ye kwa ya ito buya mono. Alafu mwalimu ito oyomoke igarenge primary. Ngakie yo. Togo cha ntua bwate James Onyanja no arenga se kwaya ntua bwate chairman engakie yo orekoro kwa Ronald Nyakundi oino bone kwaya yetu anyegendere iri yake nkanyora bangina basoire gocha oyomo babere maite bakayutie kaera bone tukaichore kwaya na ndendo chengambu yatore kirongo kwerigereri tori mongi na moke chana bongo mokogotio. I'm now 50 years. 50 years. Yeah. Kwara amenyire you should say thanks to God. Taribo? Yeah. Kwara akeke iria togia 50 years. Ekine gia 50 years. Yeah. Tege to okwane asoboene emechandera to kwanere kwaye. Wano kwanere chikwaya chons. Taribo? Yeah. Kwara achire chikanisa. Onye turagenda kanisa gwachira matanga sabana bao bakale ayoboiri ayechikamati amange kwara umeranire chikwaya chigotero eno nonya na matanga kwara arorire na ndume to mwana kwaya kerako gendo ase omoyego goteru ne kwaya akwendo soma olete gento te yabana kwaya bamwe abonga balito babwete abamba twagetake moko nyago kobi notes talibo abo moko enda morre yanga yeli tonto ochega otebinga gaki eli erogo ikatosone next ogotera togo soki kwate yoyo minonga ligereli kwate getambageli pone mechando especially aside yabangi na challenges chiroro asoboteri obobwa ko 1995 kwarolira mange ko bwa bange barega talibo karato tebingo por 1995 ekero tuachaga na chagete goche kwaya ekenyora ari ogotebi gutari kwaya kwaenda lakini nkanyora ngose kubwatia mangana ko rusiko toko mokorera Nyasaye na ndeke ne Nyasaye yondorekanire amenito ambali korugabu munabangina ngo chitore tuanyuru
ekero tokonyoru nkonyorore ondo totigire ase group eri twarenge otanganirere totarae guribaga ekera akonde gochiabwa abande bakutokorunyuma igo kunga kurwa abande bachete irunga imwatigarete ekinkerorro muna abang'ina alafu challenge yende inkonyorore ekero tokogenda muna bono tebe ngakiye uniform kurumaige tu akabekire chiskati lakini yeye ikenga kitu kateba chiskati yaya twabeira abang'ina abane nandi tunamtumikia Mungu igatwasona uniform entambe muna toreiga igo uniform chito cyose nabachireiga nabaching'anie miaka ya ino iga nabachireiga koruga abwa abande baibeire bono nabo bagosona iga bari bare ase palishe abantu bari skali bako baroranga you are so holy nuna abantu abatagatifu mutabwendera tigo kore bibe honiga abakwenda nyoro omonto ogochegiri pengine igancha kogochegi wase ilikuwa by mistake ng'ombe yae yaromiro rosiaga ruao ero yaromiro rosiaga ruao okoruga utararusi noene yange engali raika the guardian angel kuoga kwaso kialion spio manyante bano mete kwachire square compound ani mwatiganire na bamino wakwana buno omanyete the last time chiombe nchire go chiboge tu twali chia kenye tu no muraibwe kanisa machuriri atigari. Now I'm trying to bring that here. Kero wachire urusiaga ruwa urori osimegete para rwariro wose chingoko mwama togo igoreire chiachire chiatorire chingeni chiao wakwanire mondo boliri na nero gotate yore kwaya ogotera gotobekera changa chinda bugage ntokieke yo kwende kanisa ino yo tari kwenda ebabweka ine ogoteinga kwanza notiga kwende kanisa konyagotera bose igorote yogochia na kioko hando regento munekyo egento muneke igara nabage koba ogekong muna mwanya bantu monu tukari gotangeka nabo monteke na wanja kogocheki ekero monta anchire kogochegia toteba no ngarero ni litukoria Sunday kwari kuruga iga nabo komatenga utanga nabo nagotebyo nyentari kurwe kanisa igoto iweti sti nandi koira ne irigo igo kwa matebyo mente bono omonuoro toligotange kanga ne kanisa kwaru ngotera kwaru gekogere gwache muna mwanya ba muna mwanya bantu lakini ekero kwairanire na nabo kwira na bwangotenga twagosa no yomi nyarebe gakinga bere all right gosaboro kwabiraye okwabiraye okay sawa bono as the first woman of St. Paul's Nyaborumba Catholic Choir ingana yao ogokwana igoro ye kwaye itakuwa ya maana tena sana uko gani kwao buno tagete kwaye yebe gocha sama tukare bosi abona nyore mu America onde nako reti okwanegento amayego tebanga I'm ready to do this. I want to support this choir ekwaye yangoki abako nyore monto ga aligereti mobugete no biti tawo koraga alafu mayego nyoranga mwana ino narase getote eto amererete keroge kekia mate gaigo amate atebenga bono emeremo yane abogirango tiganda chakira se choir St. Paul's Nyaborumbas. He might be watching you ga nande momanyeti kwana engana yao ando kubatebi inchebuno mo ngino mo tangani nabonga netiga alafu rende tomanye kogenda nanda sense moyende oyo minto ontegerete kurwarisiko engana yane nje nare gochigoteba gocha se kwa yeito ya Nyaburumbasi ntoga netio gosira ntutwe kanto konyara onye nto gosira na aba minto bali more korusikalia muna na samatera ya igaito ba subscribe bande YouTube bali ba subscribe tonyore viewers ya bange na bakonyora ngatuatigaire igo
ntorana nga igotorange sa iganga na korigereria burumba asieyo koru ase YouTube ari no tora kine gocha no ndore koru chinse chiri chia isiko na bago tobwatia materande mwalimu natagete gocha gotosokeri egere togenderere tumanya ase tokoru na ase togochige kogera twara chire mpaka Tanzania ko record bono tuiranire nga munabone aya tuasoki studio tuarosiga igo bono rende batokonya egera na intutu tuare studio ya itengia tuasokia matero ntokuna gutumia resources gochisico bono bairole ngoga bate ba subscribe eriete rinde tari soke bia subscribe YouTube YouTube ande barigereri wafi wastoba baba bange thank you right by the way uko sana mbore gase kwaya alafu ase kwaya ko kuarusa na tore uko kuarusa no ko ngakikogoja na bokonyora nga omwalimu na bataete gotobange style gete kwanyora wangusiro omuntu igoto iwetinga abuoke manyigochi yao abagochiga igara irende gocha tolande twiranira namuna abana abamo nande in fact ase kwaye yaitontu anja ine nonye to gukwarusa nande ntu anja ine muna abana abamo oyo mokanyorire side to kugwa muna chimonyo igongo konya na tole nande ntu anja ine sawa thank you so much mom, may God bless you. Asante otele ko ruteke ile atonande kama haya aya kinegia 50 years ongino you got 50 years nero renge the first woman asekwa egaya St. Paul's Nyaborumbasi. Charity begins at home. Tete ko imagine nga chi subscription ye 200 ne chaino mwe subscribe tino wose toko na waita babasa bari nga ba subscribe tiga babwata chisemi chiri chikwabusu bali babwata chisemi chikwabusu mwe subscribe subscribe okay kama mwe subscribe that is good olio tara subscribe orega iga nayo gotoira ni maega bune kwaya nayo gotoira ni maega bune kwaya DJ nipatie song volume number 2 tonyegera na baba alafu nera totebio moganoga babo minto ogotosise ni bune kwaya baba kara iriata aya ngakiokoro kuba aya ngakiokoro ku tugere ngari kare iriata guchimari bakorore iriata wakera chingobi ngakiokoro kubaba kwana negente keiga ngakiokoro ku isabi menya boke nyarango nkuluku sarume obe mamura aya rigere uchigale ngakiokoro ku isabi menya boke nyarango nkuluku miaka ngo bwate ndoche kwararire miaka miaka yenemene nayo oje ninye manya boli ndako tomete miaka yao ya bachokora bao bamaite ya mbali kondikira anda bachokora banaibolete mamanyita sinaibolete ya mbali komanya ekwayo no bari banyibolete iko bantigerete nkira bakine tinainje nganyora na kinirenje byeka ndaka bulanko bodie miaka bono Nyasaye na maite miaka yao Nyasaye tamaite miaka yao Nyasaye na maite bono andore chinguru nko na berole mwasa bayireka tenga tola bwe bro tabia iwa Kola begole Bebe amen Onyago sese ni abana kwaya aba Gote na babante bina banga chaiga bono akaona acheta iga ngote kanisa nyona bako nyakonyagerie mitubu yaiga ngacha kabori oyo moiga muti nganyoti ndiko nyara ndacharie sumo konyagerie mitubu yaiga iko murambe kemagiga bakaiguya abanta bare maiga na Bamura bakaiririata akarabando che na chiro bono cyangwa kikwabe kitakirabetetse ngonya kubika kayanga gitiga gute kanisa imaiga kanya bakomboriga
muna no kwata kintu kende gake ngababo yari bone muna moro cyo mucyori ole iga nga inkorusia matukabira tatane iga konya ba konte byo mungino yo itogenda ko chikoba ikiro ne uchimwene ko kukoba ngogenda nkonyora ngotunga togenda mwanya leba imanyeto bakantangana baba nkanyora ngo bekwe buti wiki moja iga konyora ngo sokwa muranka igubuya ngatenga ngakyoko batebya bono ngaita banga batebya iga na basase nirie mobe yaro imiaka yonsi munyakuta chabogo seboka amen bono kana kwanira iga igwa ngabakubuga kulwega baiririata bono bamenya konte ngaliende bono tukuja kugenda isikugotenga utamanya gotenga atukuja gokora ngana chakauri yana iga kankwa kachingo binkwiririata ko tubokombeka gatia bunanya gokora njamere meyo yokwiririata na kunya kubatogia nganyende banyanje bono onyumete nandi kambwate gasi abongo jana baburinga umeta getende igwenja bona asinalo nkuri matindi konyara kana kwani umuntu witini manya kinsa bagoja banda kasembwato mugundo nde manyumanyete igembe bana konyanga baremire baja bambori no bwate mbusiro bago busure abana wow ngayinkorusi gaki nakanya bagotebania naro kirunguriri keruje kibando nabeka kabuyuga kaba nabaira mugondo bamena bono bamegete gatia munanyigwete buyayiga munanko bagokera baba kanyakobo baba eno muya kana tobekera hotela toratenga na baba beka bane meremo ya emene na se gwaya no koiriria tataribo kana iriria tatoko na kobeka DJ Terena tobekera hotela volume number 2 ose okuyiga okotera gogo changamsha baba baba response ananitosha baba teta ananitosha DJ unanipata baba wote bananitosha yani Yesu namo isaina asobo gemabwae Yesu na isaine manchomo tegerelio radio vuna 102.0 FM ine kwaya St. Paul's Nyaborubasi live koruga igato gochane kwaya ntego kabisa maokoroga ariete miaka keirire atogechiete skuru ananitosha Ananitosha Yesu Ananitosha Yesu yeye ndiye uzima wangu yeye ni kimbilio langu yeye ni mama siku zote kwenye maisha yangu Ananitosha Yesu yeye ndiye uzima wangu yeye ni kimbilio langu yeye ni mama siku zote kwenye maisha yangu Ananitosha Yesu Alisema madhambi yangu kanifia msalabani siku ya tatu kafufuka wewe andika mimi wewe anatosha alibeba madhambi yangu kanifia msalabani siku ya tatu kafufuka wewe andika mimi wewe anatosha Ananitosha
mengine yaja siwe siku ya simulia we hapa kina ya tafakari we wanasipati majibu Yesu kanitendea mema tena mengine yaja siwe siku ya simulia we hapa kina ya tafakari we wanasipati majibu Maukuro tengrega. Baba iriria totenene gango te bitako genda. Arancho. Bono. Aenaye maukuro ito. Ai baba. Bono abantu mbere bakorigerere tigali paka korungombo mache ngombo. Anta manyeti ngumbuye kwenye kotebwa. Alafu abande ko runyorobi. Nairobi. Abande bakorigete ko ruchinse mo chionsi. Abande bagotegererete ko rweredi baba. Kyoko batebya. Batebi ngonga kyo iwete kwae nyaborumba asiebe. Amate no bonge na bweti mbuche miaka ya chire. Kelio go kwana. Oikabai were. Batebi. Bono ko nyaborumba asiye itaika. Igo tumwate itole metake unabono iga ekwaye ya nyaburumbasi igeta gitenero egende sabandi baba kunya gukwana kurwa yongunga ngebintu mbire ko na biye bigose biko kwata maganaya ngagenda ku Nairobi ikamuna na atadire iga Nairobi ngo gotara kurwa aja ngatera biragenda Nairobi gakunya kweyana iga
egenteke narore kanabu ngeteke kenke digereri abana babane bonsi babwatiru bagocha mbadigereri wana abana babane magega dogenderere nyokana bigo chikocha yonkoro mogo kana inde ngoto ko moke nyemina mine bobe bamura nyemine bobe kalo ko binyora nande moche akalo byakire nabo ngoja ko tebinga abana aba tutakobera amo nande tore yika nande aba binto biche merenga ye nande tore nyakora kana ko kirogora aba binto gaki abantu mbaroro babasirire buno Munyakirogo ino Benjamin aligerete ategerete nande mbaro bare skogali ngakyoko tebya abana bali bakoligisikali babasira abana bali batwakala isiko gono kamoko tabige binte bingo kwana bile igomba igwetinga na arure bile loko cyase bare batomwe manyokali kende to gobe uniform yakororekana mogo chago tariye yabantu kobeka batotomelege ntogete tokole kiyanga kingao wane ntokobekero lengaki nganyaburu base bwate yanga yamenda kuyuka ya batai batu ganje batai batu tumelekende abana babakere ko cyense maiko moto mekende nyaburu base ego na jiru fomu ngao naenda bageni aba baito bakorente binde bikomoleka banyore to cyenjeti amen bakere chinkobi baba batai ba subscribe ya jinko manyamuntu uyo ba subscribe W baba batai baganda YouTube baba taki YouTube data YouTube batai beka YouTube Arabu subscribe takileni batai subscribe subscribe nande baligereli nande laki baligereli Arabu bache akela baba chingobi wow baba asante good babonya kobo ochikale uneke embage sambire omenye miaka emenge baba takole tibuya obabuire mwensi abantu basoka gukwanaga wakera chingo birabiriato wanchama tegereri kama hujaweka Radio Vuna leo umemiss ekero Joseph Oboge akongiwerera chi message kwa Facebook torarana kya bategereri bagoteba chi ujumbe kwa sensemo ya Facebook aba sacha mwakirire mono nande ni numora abakema musacha korutena acha musacha korubez achega musimame hapa mukisha simama hapo mwancho mategereli kindly ba subscribe onye toko iweli ogiriane neliachea subscribe baba agoseseni emyaka emenge era tata itikende ata itogende YouTube o subscribe egere agendere kuna korekana bakachinse chase ko bunago korera Nyasaye akoligereria rore channel yakinire akoira nabo omoke agendere konya koborro igasenge encho yamaseseni ya baba subscribe tokoruga rero ntomete nga YouTube ya Nyaborumba itabadilika morororo iriria tera abantu bareredi babayigo yes nganchire gandigere dichu Facebook agoteba nga Dominic Nyabuto Korukeumbu Amasago Bez ako tuned in
wanakwaya wa Nyaburumba, simubarikiwe sana. Mmekuwa mnajificha wapi? Narega igogo tebanga tuned in from Bombure Chisaro tore komo kwa Richard Honorable Rigwangwa Keriga, asante sana. Akorokunga Moseti Innocent Kevande Sokoro agoteba tuko pamoja Koruri Kenye Village Nyamira County. Rispa Mokeira Korwanya Ivasa akondani. Elizabeth Moige Korwanya Gisai Bombeta pamoja hadi mwisho. Bonventure Mobisa Korwa Kirwa Omosocho agoteba noende imeyo muroberi go ikomo elio. Muhandi kijana Korutabaka tuned in Radio Vuna pamoja full nekomo sakia Korutabaka Center Tabaka Parish Nikondani. Duncan Ombano Nchiri umwalimu Korutanchigo Manyamache Bobasi Riamba Secondary School, enjoying the program so much. Hao wanakwaya wabarikiwe sana. Evelyn Misiani Korumarani Parish agoteba kondani. Kazi nzuri sana, barikiwa sana kwa kuendelea kumtumikia Mungu. Hao ni watu wanawasifu. Zera Obaga Joshua tuning in from Nyaisa Manga Kitutu Masava constituency, na Kevin Onchwari Korumoromba tuko ndani. Maji baridi anasema au wanakwaya wako sawa, Mungu awabariki. Dennis Ombae Korugekano Riaranga Ekerenyo Nondeime Yomoroberi Kegima Mbako Moelio agoteba banteberie inchenomo katoliki na abakwanire mono egasiengia. Jono ndiye tebanga mubarikiwe tena sana. Abuna bantu ba Facebook wanasema mlikuwa mmejificha wapi? Mlikuwa mmejificha wapi? Mlikuwa mmejificha YouTube live chujumbe chirega ege titira moroche gasmoko renengia akorumache ngumbo bana bali baino motomete chinse cheiskoga iganganchi ebake sorry akorokunga Monyancha Arnold agoteba watching from home after church. God bless you all. Nyaburumba Si Catholic Church Choir, all the best. Obaga neria maya. Alafu akoroku Benjamin Tani, huyu ni wenu, anasema watching from Nairobi. Hey, watching from Nairobi. Jumapili njema ya Kristu Mfalme. Alafu Deborah Nyaboke agotebanga watching from Riyadh. Happy to see my mom Elmelda dancing like a young lady. Elmelda ngayare. Elmelda mano wako rabaka maigaga mne yange mwamu. Oma kora. Ili atere mano. Moili atere. Elmelda nchubo chaga. Nchubo chabona senge nchubo mano. Hora kwana. Watching my mom Elmelda dancing like a young lady. Wasalimie wote. Ogo kiregaki. Tanya kwa rasimi ora bate igako ligeredio. Kwa lile kuturu radio phone. Aya tenena bungo kwa natore. Akoro ku Millicent Mogiti watching from Jeddah B. Blessed my home zone. Benjamin anasema wengine wamemaliza masu wakaenda juu ya kiburi na majivuno. Tuachie sisi hiyo song, very good song, okay? Brenda agotebanga blessed Sunday. Sure, our choir is so smart. Be blessed. Akorokunga Esther Gera agoteba watching komo. I am happy to see my mom Rudia Gera, wasalimie wote. Rudia kwa rolirwe. Esther Gera agotebanga wasalimie wanakwaya. Asante sana. Wanasema wanaonekana smart and young. Brian Anta agoteba I am happy I have seen my mom Dekra Moruri
God bless you. Mama Brian. Hey, wow. Asante sana. Melen Nyatuka agoteba, I'm watching my mom Esther Nyanchera Bikeli. Hey, Esther agoteba, I am happy. Melen Nyatuka, I am happy to see Sister Gladys there. Wow. Thank you so much. Sister, watu nakutambua hapa. Protas Mogaka agoteba nga, congratulations St. Paul's Nyaborumba Sikwaya and Omonge na Salome. I am so happy. I'm watching you from Kisumu. Salome, mwana Kisumu wale. Oh, maokoro. Bakoro direkoru Kisumu. All right, Millicent Mogiti agoteba. Wow, say hi to Sister Gladys and all choir members. Otucho Brian agoteba, happy to see my home choir. Home choir. Magokoro Zeka mdogo mdogo Millicent Mogiti. Brenda agoteba, congrats grandma, beautiful lady. Otucho Brian, my leader Amos, it's nice to see you. Marai Amos, unaonekana. Igweye wana agoteba nga Jason Joy, watching from Texas. Nabatebi, Texas. Mayachi sure chichino chekile Minnesota. Texas, America. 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 Tenena bala iriria tera bantu ba America. Tenena salute people. Iriria tera bantu ba America. Wow. Sante sana. Uyakoro kunga Jason Joy agotebanga watching from Texas. Anasema mbarikiwe tena sana. Akichi ujumbe nechi nyinge. Agoro ku Polycarp Amos agoteba, good to see my dad. Good to see my dad. Polycarp, good to see my dad Amos Nyaborumba, si be blessed. Melen Nyatuka agoteba, I'm Mokeira from Machakos Parish. I see my mom singing like an angel, Esther Bikeri. Mesoma yo, hey, animba kama maraika. Esther, wait. Ukienda nyumbani upigie mtoto umwambie abarikiwe. Anakupenda sana. Salome Maranga agoteba, congratulations St. Paul Nyaborumba Sikwaya. God bless you all. Salimia my dad Amos. Amos. Isanda Orenge watching from Nairobi. Great team. You are doing a great work. God bless you. Nyantika Charles, Mwalimu Charles Nyantika from St. Joseph's Tabaka, currently in Nairobi. Kudos. Nyaborumba Sikwaya Idole. Nabago tebaigo. Debra Nyaboke, my mom Elmelda, I can see you. Amekuona. Meshak Sabai agoteba, may God bless our parents. May God bless our parents and our mentor. May God bless them. My mom is Eunice Sabai. Meshak agoteba, nataka kuona my mom. Asha kuona. Meshak utamuona atakuja hapa. Timese chiko nyagochaga igachi nyinge. Akia bantabaiga ba subscribe. I'm sure this YouTube is going to grow St. Paul's Nyaborumbasi. So YouTube yabo asomoro beribweke risema rogobe yabono entunde yigane yagatato twatega iri entunde yemo tokoro moroberi oyo yiga nakiwate omwana wako kumongera likondo mwana ogarore tobwati uniform ya white tobwati uniform ya white mama mimi tobwati uniform ya white atume sasa hivi pesa kwa mwenye amesimamia upate uniform, si ndio? Ama iko niko na uniform. Uko nayo? Lero wataka kuraba unique. Buna manyete no ndigere irikorwa stinse cheskale. Na manyete ngakanyendo muruira sti wiki bere. Oh pole. Na inten munanganje te kanisa na sana nyoro muroberi we kwa yane. Nero ralende ngatingo nyara ko yetiga na bako bera amo na barabutwa ko kiraseli tukoligima. Katikati ye radio ya ito ya funa. All right. Igobano na irene iria barali baitu ngambia mono aso gocha nande narorekanira ase ntare gocha kororekana ensengima nare koire nelimbia mona bana kweye bwito nonye narenge na university week echibere na kulira mariogo
nare goteba mbiya mono tosangamo togende mutwe amen na aba bari isiko bonsi tiga batubwatisye egere tomente kwaye yaitegare right naende kero twatokira ase YouTube ga gakia sama bera yo gwanja nande ko twamwatorarire chinga kichi torabageni bona ase kundi ekeiga bona tomente togarei ase njira ya mone yende togwenere na intu tomanyakana isiko yake okay kara kwaneranga basongo bakurigerere tiari egesongo kara kwanago kara bakwanira no ko bakwani buka ko Texas kara bakwani tell them how are you support our choir St. Paul Nyaborumbasi sindio yako na kizungu mzuri good evening all of you aya good thank you kaito mwana ubararire buyabona ukorarire buya kabisa Mr. Amos your son is so proud asema umefanya kazi mzuri amefurahi kukuona anasema kwamba nimeona my dad wanakwaya wote hapo abantu aba bare ko Texas ko Nairobi bande ko Tabakaga igana abaino you sharing the same parish teto bakwanerenga nagabo tokogenda bono totete tobwatoke dance ya matera ino mfululizo barigerere limwe bwatoke buya kabisa balimo tamete mwaroli Texas bono motige gosole talibo balimo ko nagogora iga motige gosole uniform nchigo cha goko na okora iga nchigo cha pi anto bare Texas imbari gokonya abantu bare osete bataito abantu bare active gakoline ndege gagochaga gakobeko moroberio boom coming oteba mimi nataka kwa Nyaborumbasi ndio nalibona konya gotomera chairman alio batebi tete omoyego no kare pink asonere yanga ya pink yo nyemba bwati talibo ekero enchera ni no more konye chetoro sina bakonyere no monu na inu mwe konye ne bikora motenge moiriri ate mwakia basongo ga ching chong alafu chidola chichega sindio abuya sana mwanchema tegereri ekwaya ya Nyaborumbasi ase studio entunda ya gatatu yo muroberio bwekerisi anchekoro kwan barongo Madam Perpetua mama mkatoliki gogochera live korutabaka parish nagotebiga igande ase Father Crisantus ayako nero twanchera oto ali bageli onye taliere angametambe yeteigetiga iga Father Crisantus thank you so much Father may God bless you so much boy Gontore na Sister Gladys atakuja hapa baadaye na yeye ataongea by the way abantu korutabaka and especially koru Nyaborumbasi okorero moikabu mosiki bwekerisi no smekirega omoikabu mosiki no smekirega okay can I tell you ase kinateba ntobwato musasiro tio motel Father Evans Mititi kumbe anatoka hapa Father anapenda kwaya Father anapenda kuimba sana igari se itoke kano noene kero ale nonyenchera na bako bwatoke gari stari nyara atera musiki ore gari kumbe the roots ni hapa igonya Nyaborumbasi nyinyi ni fire Nyaborumbasi ni fire si fire aya sister nataka kwenda sister come stiga sister akwane alafu tomorelisi agende totigarega tobwatoke break dance tokoromorobirweke sense sister watu wamesema isi Sister Gladys kutoka Texas Nairobi sister kwani abantu asamalie talitangani ngotebanga ngoro ku Sister Gladys Fata Mititi waga twiri no yo nincho mokogoti kurwa somo chioyo na esente ya Nyaborumbasi nere esente ya tukiniri abasasirutu bakuruga igambare more than 4 wow sister mbaro na abatanga ni kabisa buna Fata Choi nero lengo mutanga ni kabisa Tabaka parish na nere efata ya ito 20 asobo mangana ya Richards life
tugacha tugatwara Father Mititi oyole diocesan priest tugaswaba sister bande mbale byomba wao na ntogogete mona singencho ekero gocha kwanyore kwaye kanisa egotera ya kobo Kristo ya kuimokirira iguru na egokwira na nyomba wateba ngaro ekanisa naringi egente kenengo gokire kwa yeye muna bakwana byonse pie byale ngumaene na ende asichikwaya chonse bichie kongiri baka chinseji ne kwa yeye regai emiaka emenge chikwaya chigokwa abantu mbate ngamba bwate challenges for me challenges yabo njiri nene bamaite buna bago chikora aba bamanyire buna bago chikora singenjo bara abantu abanene buka abantu abanene mbali gosira buna ba kwayigu bate bigu lakini chikwa chibwata abana chiko bwata chiachake abande batama uchichigasi abande banyomu abande bagenda guchei lakini aba residence yabo niga chinka chiabo no chiriga iga no baiboira no banyometa so most of the time they are here nande uri oteba nga bande bakoranga is a waste of time for your information ekero uri kanisa okugrow young okobo monto moke aba bakwana abonse bina abantu baikire emyaka 50 lakini ekero okubaligereri abana nibi ngwerere because babugate Yesu Kristo esenkoro yabo bakomotera chinga kichonsi bamwa Yesu Kristo libagari nene obwachiga cyabo cyakera litu kabisa. Okay sister talirero nakomanya these people want to think that ndero nacha ukomanya. Sister ni rafiki yangu na sister ni mwanahabari anajua kushika kamera, si mmemwona hapa. Kwa miaka mingi nimeona ukisimamia youth especially Tabaka Parish. What is the greatest challenge yoko rasaba na youth bata joindie kwaya bune yeiga mambi na mambiende these women watachoka wataondoka egere kwaya ya Nyaborumba siegendre kobororo muna nabatebia kinatiri na youth so for many years youth babwa challenge chinyinge kubwa mono muna Tabaka Parish totebe nga mbabolire omuntu kabisa iga okubabwata okoboko kole straight na ekera bakubwata okoboko kole straight no muntu oli ole dedicated umate nga inche mambi nkoboka nabana youth abambwate enkoro na ande nkorara ndale na barabu tali oyo kubararimo for example munanje na atamete nkagenda kabatiga balero oro iguru asengenje ya kikasi tali na abatamete because bangecheti na abatamete because na achite ko kolega asia sangao kuruna abatigete nabondoche bale buna abana chingondi chitabwatia shepherd na kekundo mamono asengencho nabonyuite ngabana abana bango bare konyora umuntu ababwato okoboko erinda abasire ekero babwato umuntu monene okubasira nkonyara bare kwe manage lakini ekero baraboka babwate challenge yabo chinyene lakini omonene karoro batebi nga yaya ekembobe ekembuya ekeyaya ekeye eketiga tokoleiga abana abo bakwirongea right amaene. Okay, thank you so much sister. Now there are those people from Texas watching you, from Nairobi, from Kisumu, Kakamega, Tabaka, Kisii, and all over. They have already said hi to you. You can say hi back, and then you tell them what you wish for this choir. Kindly you speak a word on behalf of this choir, on behalf of these mamas and babas. Wambia hao watu wako Texas na Nairobi na pande zote za inchi. Muna mwate bigwa inche nincho moteli ulio mokongo. Muna wana tiganda atero gotero kweli tukeli lia lero. Yesu Kristu ni mfalume wa wafalume, ni Bwana wa wabwana. Utawala wake si wa dunia hii bali utawala wake ni wa mbinguni. Utawala wake si wa dunia hii bali utawala wake ni wa mbinguni. Yesu Kristo ni mfalume, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Utawala wake si wa dunia hii bali utawala wake ni wa mbinguni. Utawala wake si wa dunia hii bali utawala wake ni wa mbinguni.
na bali bonse montegerete kurusiko gari ogotera no gusaba mara kabiri na kero ogotera kukuri ogusaba mara kabiri bali mu gutame kanisa mutata itigo soe kwaya igo momiseti amasaba mara kabiri ira na se kwaya tera erusi stress erusi obobe bwense bole chinyomba goko ira na nyomba kwanyora uri no morembe okwenyora kogotera no nyene kerura ire chitoroimi iko korote bintu ngori ominyokiri ongakirigena kwarota nga Yesu Kristo ni mfalme Yesu Kristo anaokoa so you like that okugrow very young every day kwanyora kubwate chinguru kwanyora kwegoge tikira chinsa na ikinche na resiri obugima bwane obo sister bwane bwabeire nera asinge njongotera inganje togotera paka lidio rangechi okonyora ikango kurama ndatera unaimba sister but to subscribe here subscribe here actually na sava your subscription na ile namba yane monto mere your subscription. I want to be a sabiki on that. Yeah, no. Have you subscribed for these people? Their YouTube? Yeah, I've watched their songs several times because inta watch tia ya minto nyomba ngo watch bo. Sure. Ngo cha kera nyomba nda watch ya ito nara egoki na ma nje se ito naoga. Sister Bono, ocha okore rusa. Okogenda back to Meru. Yes. Make sure you've told those sisters in the convent and all over the diocese of Meru. Hata ukipata Bishop Celestius Mugambe, mwambie ikwaya ni mzuri. Siku moja wa invite huko, wa perform, waimbe, washtue Meru, si ndio? Lakini kwanza before wakuje Meru, waambie wale masista wa subscribe YouTube. Najua kila sister akona smartphone. Mwambie ni kwaya ya nyumbani wapatie subscription. Hiyo ni lazima. Si ndio? Mnapata subscription kutoka kwa sister. Kwanza ntegete kora basuki no enje kibibere isato. Bamanyekane tari yefuna yoka. Basuki no enka buchini, atere no nyende. No ye. Piga sister makofi. Good. Tingiri rio journalist asinge njo kuringa na ile tu asinge njo kurandi kurua se journalism so bona bakamba promote na ndaliri mona ba promote na babegete kapchini yakana na aliko kora kapchini sio mara ya kwanza na baka na ba promote umesikia mtaenda mambo itakuwa sawa. Sister, thank you. Bye. Asante. Thank you so much. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Vigeregere na shangwe. Thank you. Asante. Wancho wategererio yun Sister Gladys Korutabaka. Sister ni mwimbaji sana. Ndugu yake Padri Evans Mititi ni mwimbaji. Anapenda nyimbo chinga kinchiro arate nenera chikwaya se diocese yaito igonga Nyaborumba sie ebintebi yambero bintebi yankorubire Nyaborumba si ndio? DJ nataka utuwekee nyimbo za St. Paul's Nyaborumbasi the latest kwa volume number 3 mfululizo sasa alafu tukirudi tumalize, si ndio? Mfululizo nyimbo moja baada ya nyingine, one after the other. Watu mko Texas, watu mko Nairobi, watu mnasikiza radio Vuna 102.0 FM. Balimotegerete ko Rugekano, Kegatichi Parish Chonsi, Ase Diocese ya Gusii, Imenaisiko. Wale mnasikiza kutoka Kisumu Dala kwa Archbishop Morris Muhatia Makumba. Wale mnasikiza kutoka Kisii Diocese kwa Bishop Joseph Mairura Okemwa. Watu wa Nairobi kwa Bishop Philip Anyolo. Hii ni St. Paul's Nyaborumbasi. Tete kubwato kama tera mfululizo. Kibako na konyegera. Wago koro kinga wao si mchezo. Wasubscribe YouTube, watch, share. Lakini asebo nigatoko gende break. Toranyora matera abo kidogo. Ebiriato, ebichulia. Nyakoli kachi ujumbe chaino gabo. Ntoira neto kole torigere DJ twende mambo twende ka ebiri ata ebichuria 1 2 3 go.
next. Aya, tochie viriata bichuria. Gendra kwa iriata. DJ, song number 2. Machoma tegera riko Nyaborumbasi 102.0 FM. Ego gochera live Tabaka Parish. Choir ya St. Paul's Nyaborumbasi. Matera boga mansu kabisa. Kindly subscribe to them. Share, watch. Facebook torikere ujumbe ngabo. Mwana veribweke risiogo chabuya kabisa. Sentunda ya gatato yomorobere yoinga. Imea radio Vuna 102.0 FM Vuna Botambe Nchenkoro Kwan Barongo Madam Papesho Mwana Pape Madam Ekerisia Toko Genda Sogotera Wakabere Korua Senseme Yeiga Ya Nyaborumbasi Tabaruka
right omwanchomo tegereri radio vuna no 2.0 FM goko inyolinga onyembono oko igorere radio eye radio vuna 102.0 FM bolo beri bwekerisi oko gochira live kwa St. Paul's Nyaborumba Catholic Church abageni baita se studio rero ne kwaya ya St. Paul's Nyaborumba abubatereta matera chi volume isato volume 1 volume 2 volume 3 onye nkwama itenge kwaye nero so a YouTube oligereria matera ba mange noare goko ligereria gotera buna koko na goseseni ba subscriberi watch and share alafu na barabu bakine obao moyo nga ipo siku watafika pale palimogo cha mwate banga chikwaya korugusi nchio hakuna nyimbo zinaimba nyimbo ni za kutoka Tanzania hawa ni wa Kisii hawa si wa Kikuyu hawa si wa Tanzania hawa ni wa Kisii na ndeko rutabaka abagirango noengo toroka ngo iyo by the way sabanta abonsi bakwanirega no iwa matera ayu te sauti zimenyoroshwa zikanyoka matera mayachiete liko agakarangwa akaba amatera alingo chana batebi achiete skuru natali skuru achiete group of schools wameimba nyimbo nzuri wanameka na bwaba maigagaiga pagendrete gokorega singia kabisa lero neli tukoliabo tokoba promote na barenga abageni baito as a studio sasa tena tunaenda kwa nyimbo next watera kwa moelio toira nase chinkwana kidogo alafu naende tosoa matera bere tokoro moroberio bwekerisia in style korutabaka parish ebeka ujumbe ya oga bwa somo tandawito o Facebook live nabo igo YouTube nabo kolika ujumbe nyekobwa teliborio nyekobwa to commentera onyekobwa ta message of congratulations wochia saba na kwaya baiga tutakuwa tunasoma asebirebike virebosio wanakwaya DJ ngogotero komo wansu moto kabisa kama basi alafu tomaiko genda se chinkwana otera morirobo yaiga otero kuya kabisa okuya ambayo inachangamsha wanakwaya mchangamke alafu tuende ase chinkwana right DJ kazi kwako Mtenda miujiza amenitendea mema mengi sana akanitoa akanipeleka pale palipo na nafasi akanyoosha mkono wake akanibariki na kuniponya maana yeye ndiye mtetezi wangu na kimbilio langu huyo si mwingine Yesu Bwana na Mwokozi wangu huyo si mwingine Yesu Bwana na Mwokozi wangu na ananiponya na wale maadui wanaoniandama na anawatupa mbali wale wanaoniwekea vikwazo amekuwa mfariji wangu wakati wote wa magumu yangu amefuta machozi yangu wakati ule wa machungu yangu huyo si mwingine Yesu Bwana na Mwokozi wangu huyo si mwingine Yesu Bwana na Mwokozi wangu nilipoanguka aliniinua na nikasimama tena nilipojikwaa alinishika mkono nikatembea tena siwezi kuyalipa matendo
hadharani, ewe Yesu wangu. Asante. Nitakuimbia wazi wazi, ewe Yesu wangu. Asante. Nitacheza ngoma kukusifu, ewe Yesu wangu. Asante. Nitataja sifa zako nyingi, ewe Yesu wangu. Asante. Njooni wapendwa, njooni Wakristo, kwa maana vinanda njooni wapendwa, njooni Wakristo, kwa maana vinanda mtamu. Thank you so much. Twekanye kidogo. Mashomo tegala litogendera tegosanga kuruga igase ensemo ya Nyaborumbasi togosanga n'abana kwaya ba St Paul's Nyaborumbasi. Totaraenda gukora abana kwaya totedi tongitie baro bacha koru Nyabigena just come koru Nyabigena bana kwaya bari natebe gukora Nyabigena bageni kujeni bado nyinyi ni wa hapa tabaka just come. Mokristo ndora utalia se kwaya we sente yega anaweza kuja ya kama kuna kama hakuna sawa sawa wale wa Nyabigena kujeni nino enchubono nuna abanyabigena tariba igerero chigare hello ya mono sana naki bia sana tukaiga morigere rigo chigare rero tari tukoria ino neli tukoria Nyaborumbasi paka mwachile kala kwani mutegererio mutebie lieta ubwateli kondo bia libagane liao. Okay, mbia mono muya mono aselibaga na andi twabe no mogoko mono goikase sente ne sente yetu madene yetu kiagara bana kwaya babere bago tufundisa ngaki okoroko ngengoro ku Marion yanchama Marion teiteru macho agenya genke na buone Nyabigena mugako na kurukouru igaro musani one kerinda beka gento keria omusani musani mbwa very good kwana bia kala kwana bia aro musani igaro musani asekelise ketinda mobe ndagenda litali omete nako iwete na manete akore bwango ndarajenje birangara otarachenje birangara very good but that is good abantu bari morega chair that is your friend bado officially kora bwango ga mokobeka naliako boyogo bwebete sindio aya ekara twani gwo moroberio no lega iga na batwa twarobate twaga na tutoite toligere twero lemna twaro liga twanyore le diofunerega ekene twatebire mbya mono twaro lienjera abana kwaya bagokore gasia baka naro lingokoranga ntwanya gokora kende bono amangana ni gale nkoira bono Nyaborumbasi na Nyabigena mbere kwaya mubwate Nyabigena kwaya nerororo ngakioroche aba mubagete gosemba bagete kwanya emanyete ngana ni ntwe bakongo lakini kana aligereria bonko genda njiko bataenga ya kazi ipo tokolengo kende egasnero na bere iko right bono abana kwaya abana butwachira rero weikaransira ali kwaligereire ngakioko batebe abana kwaya bane Banyaborumbasi akira ero igango batebiga onye dinale ngo mugaka ngobeka gosi ange narusia
kubaruceria naende mbae pongesi mono mugendera gukorera nyasaye mono ikiagera kene mumanyete naintwe ninu tukunya gotegemea kendu narete kubarangeria batu bwate sikende bono igetuganeti bache batu orokeri gwetaniga batu orokeri njera naintu tumuracha setole naintu tumanya naintu turekane kiagera ogotera kuri twacokia batwara kienjera naintu tunyare kubaikera kiagera batatu aragati tukunyara kubaikera baikera baroko banyora ekero kwa baligereiri una bale maridadi ndigitani yago itire ndamwamu ya wakire lakini tali ndamwamu embe ndamwamu ya Yesu ndamwamu ya waka ndamwamu entagatifu kere ndamwamu entagatifu ya wakire bono utoka kwanera abantu banyabigenaga bakwanire nobururu lakini obururu bochenu ekene abantu banyabigana ndo cyase mole onye muligerere ki TV direct studio ya Vuna igere nyaburumbasi amangana ale nyaburumbasi ga igaramaya nande kero goligere nono gwasoka gweka ekwaye okorrange kwa batwanya bana korugoro ntino gyo nabo bali enjera ndigati bamasete na maraika nya sare ga gina inwe kwaye ito muligere liga nane muruche kisambe korwa abantu bakaiberanire kanda mwa mukandire lakini ndali kanda mwa mkobobe akaya mwa munaike na intutorolekane munakolenga nabo bakorolekana good obate simye kwa busu nimbwate simye kwa busu no bwate kaiga no mbwata no bate bundles timbege tila kina bongo bege go subscribe bole boniga ase bono igangu kwana no mwalimu Boniface ante ebina kingo kora subscribe lende na injendu tekende ko jase kwayo iteye abana bara twaro moyo batwaro kienjere sai ngoma kwanira aba orende nyabugena mbachi kogoseli bakogoseli kuja hapa wachaga awaseli aenchuga igentekia nekia si ndio hakuna kuficha subscribe mwalimu na kwa ile subscription yeye mogabu karibu mama njengo kwana bategere banenga wakire bwaire buya kwana buya kwana neri kondo beka uchimoni wakire buya sele ya Yesu bwairire buya esa marieta ankoro cross basiboli yo William seito manywana nka yane yakabere igonde nyarama bigena sente yane nyabigena yo no mtakwa nje France yaro musani tara ndalitani wanko mate ya sai asara tegerete gona igwete nkwane ina kwanire nera abeta yale egera to ndalitali bakole mirimo ya Nyasaye nere ke gocha nere dalike gocha tobwatira niri yake mobwate binto byo ekwate banga saiweta kore bwango kwa machigo tobeka nga sawa karibu nanje nago kira sogo ikaga iga asengenjo ekabungo gyaito ne kanisa na kende yonse tawakora etawakora gwetere nsengenjo ya Yesu na binde byonse etawakora gwetere ase igo senta ya basi na bakere ngambi yamana segasima ngenda takokora nande na baire pongesi nene magenderera no moyo imubwata ndi nalitonya areko ba singencho umwana akoibeli ngina kenta okora bono twaba ibeiri kurbono iga na ndi ntoje tara nganki tawakora singencho na ndi ntobwata yaito bono twaibeiri ntoje toje ndi tobali okay thank you sawa sawa tuko twabaligiri na inu moto moyo togenderera mutu alright ngai kioroche kwarolirega tali wategereta enora present banga max asemia amax na bete kare tali wono ngwanza ko ba egombi ya bali naso agali na araba kama sabuna chi alright thank you so much akiogote yabantu banyabigena bono abantu banyabigena ngo batebi bali bayiranire maega monase kwai igomba ro bayiranire maega obo bayiro bo bolekerase banyare ko bakoira nase kwaya ndende kubwatira naso bwa masengencho Nyasaye ne ro to ndende tekerege alright sengencho mwacha korunyabigena inu babere mweka anda abantu banyabigena mba bategererete abairari bagamo kwani abantu batano 5 ayikwani omonto mochigo tebigo ngatwa bategerereni mwatorutama aba bakwaniwo aba bana babo babarole bonna inu kwani abantu
Nande mukwani no ene kwaya ya ino. Anje ngokwani kwa ita nyabigena. Alafu ngokwani abana bane. Umwana Teresa umwana Mora. Na bakwani ando nsi asibategereta. Alafu ngokwani abayibali bane bansi no mugakona. Right. Akioko bate. Ko bate ina mutegerera serete ya ufuna. Amangana ro na maya. Thank you so much. Asante sana. Kwani abantu batano. Abantu batano. Mbia mono naende? Tigancha kero kwani musani oyo ne Justin Ouru. Mosani. Ama ene nangeta kabegi ali ngoma mbia mono. Naende ngoma kwani na kombote binere ainyore amanyenga ekene tinga kichiria guchonga chingororo goche kanisa agendera guchinga mono akobwa mono arengeto sukalitali manya gukwania necha mania center yaito Jose Bobara no yonde okorukorenga former chairman Dr. Shuko oyo kolete mereme ya sekelisha amone kwaya na yonsingi mana baira maiga nani nabatebiri kurulera iga kamuranje tubwaterane mono endaro gusuke kwaya ito. Okay, thank you so much. Enda moikaransi, asante sana mokwenda mokwani abana kwaya banyabigena naba Kristo bonse. Karibu sana. I know yoga. Karibu. I saw you in the morning. Karibu. Kubeka rikondo gochiga. Kwana uligereriga. Naincha Samarieta, Sofia Kerbonchaga. Sofia. Bonchaga. Nje no munyaburumbasi. Na kabeire kwa ya kurmaega. Ngachanka gunkagendanga. Ukagwa? Nkagendanga ngatige kwa. Aseki. Okoranga no moiko tarenge no muliro. Omoiko tarenge no moyo. Omoiko tarenge no moyo. Ntabwa to moika. Tara ntaicho iri no moika. Ekwaya ya kuruete moyo. Bono nachire gokira mari ngatigankire. Na nyorire ngusukigu ngaya tenena. Bona bori na inche ntenena. Niraneri radio funo mbia mono. Asenge nje yogo chanya burumbasi. Egere na inche bono maya ndusiri maega. Yandetire na inche obosi bwaino. Nyare ko banko baina neri mbia mono. Na ba mintaba enchera beso kire. Bangeiro moyo na inche mbokerere na inche mbabwatesi. Wow, twanyorire ngondi ensiru. Mae angenda muyaira nirie ngondi ensiru taribo. Achikweriga limambi naroroko na weta ali goko na weta akona gosoka gete. Kumariga ni mole. Baba ndio gikiogotera, ndio gikware gotera. Soprano. Kora tokuneria ole. Kara tokuneria ene taba no kwanya borumbasi tera no nyumbani mabona na mema twendeni. Tinko inyora. Toko inyora. Iko bano gokoira no mwalimu awo chaka fresh. Mwalimu achaka fresh. Mwalimu. Gasie. Mwalimu egasi kwanyorire gaiga. Lakini rende tinga watigete kwaya bori untali rigo entongere kya korusetie kwaya entongere kya korusetie kwaya mam kona kobisa bosa kya korusetie kwaya na chiete ko iririata kanyoro yo moko ngaka tigo tuogerera ki toro tibano to kumoyo bosa kwaya te go korumoyo Ana asenge njo. Karatika bono tochake biya. Abantu bareskari polimole chikwaya iwa. Ekene kiamana. Lero ntori gokwanera nyaborumba asioka. Igu kwanda bono. Ewa chiete ko iriata. Kanyoro yo moko ngaka ori komoko rumaega agante ikira gotuogerera. Bono korasenge njo ntabwato moika. Moyo no kemi. Okarosa. Igonga to kurukwaya bosa. Riko moliri kakogaragali sana. Ono nabokereire. Kwa mwabeire. Kwa mwabeire. Na mwabeire. No are kwaya. No arega. No arega. Ya chiete mate maraba. Oh, kwa ngaini reiri. Akini onye karega iga. Onye karega iga. Okwa iguli. Totararuga iga.
Aena kware kumwari gani. Onye korega iko kamwaka mware gocha mokore handshake. Omotai karibu tuendelee na safari, si ndio? Lakini ntoto itiorrekane twatigirai. Lakini onteviri ong'ake ire signo na mororire kwariganiri sawa sawa. Nkiogotei bari bande bari skari na barabu bagetwa makomo bagatiga amakomo tari oyo gwaku garioka makomo na mange makomo na mange baro bagotebi gung'obugete kwaya bune kwayo gochi abo kogenda ororo gwachikorigia abasacha babande akungu babande mwasaliri chikwaya na chichimbe chikwaya na chichinyaka. Nawaambia shetani ashindwe. Ngaki oko batebi abantu bamakomo kwani labona abantu bamakomo bali bagwaka abantu amakomo yechingencho chionsi nahareko batebya bali mole komo gwaka abanda amakomo ase kanisa mumanye taligo mwacha gocheki abande buna bagokora nigo mwacha mwanyasaye momokorere emirimo yaye no gosangiria no komokokoro kinga nigoro togochi. Amen. Amatera goterwa kali goterwosa nara kogenda no gosangiria yakoenda no gosangiria wasangiria naye. Okay. Koligo kogenda no gotenga dancing naye nabo go dance buna go koira nigo bonare kobatebya totige korigereria oyo ndenki agokora ekeukiane giokoiriria ata nekiane talibo balimo neke maene aya ayonye kobwato gotera weka goteneine koumatete gotomanyetie gento gokora. Okay. Ekero gotera kogotengo sangiria nare kobatebia baminto bali moresiko ekero yo mina kogoseire tokwemincha naboko musabera egere nera chigotigwa moyo ria bwate mobamo unanche nabe irori onkorrete igo ngagete rikomo oiche tosangamo. Amen. Moragere mesemo piga makofi ya Yesu. Piga makofi ya Yesu. Lakini nayo oli togendo chigoteba agosomera gaiga. Si ndio? Inche namote yasiboke chetimba maeti. Sawa? Na aye ntora akomanya. Amesema imemtoka. Na vile amesema ameangalia hapa ameongea dunia nzima Mungu mmoja imemtoka. Na amesema ndani ya kanisa. Sasa etoberia bwate ya ruroro. Telibuya kobwa konye buna konye bogorireti. Hata wewe huwezi pata amani, si ndio? Mami urudi kanisa. Na sababu yako nitakuja kukuja hapa sasa peke yangu. Nione kama umerudi kanisa. I'll just come and follow you up. Sawa? Na wakati hao wanakuwa watakuja Radio Vuna wasikuache. Ukikuja huko ukiona radio sasa utawai. No akwa makoma 5 bado utakuwa ndani. Si ndio? Ndani. Fire si fire. Fire si fire. Aya, keiriato. Tobwate mamuga baba narega iga. Baba, ayemba baba gose maokoro gose. Antombara baote ani chondo ke baba mongena. Cheaya bantombara batateti. Nyana akoro komongena kwa ego benga bere kwa ngabere. Aya twende bana. Kwana bana. Bona yo weneta kunuka baba. Kiagera na njeni mwata kwa tunai. Wow. Thank you. Kwani ngaba ipoga. Ndiya mana soko ngali bageri gotena nyaburumbasi. Njeno mokoro nyaburumbasi. Na chagete gocha nyaburumbasi gaiga kare. Karato tebi Elieta. Alice Nyabonyi. Alice. Samuel Tan. Nyabonyi. Samuel Tan. Sawa. Oh, mamu mwabo Benja. Sikagocha. Tiga kwa rasa iko naenda Benjamin Nairobi yale. Benjamin. Aya, kwana bono bia. Magako. Akela chingo biara yana. Aya, kwana bono. Samuel Tan na Nyabonyi. Samuel Tan. Enkaya itere sauti mugirango. Na agaiga no kayane. Nyumbe ri kurmata. Bono pencha no yone. Ase abana banenero yugatatu. Bono ngoteba nga asale tigakole gasi bokomu ko bagosera Montebi. Montebi. Namale. Benja
Your mom is speaking. Mwambie akwerekereti by the way no ale Nairobi. Aikara stadi atige gasire ya erero pi. Aye bono pencha na gotebiriga. Mamo mino ntegerere. Okore gasi ne chinguru chia nyasa koete na ndokore gasi ao no mokia. Ikiagera utakore titogosomia bana bao. Njege ntonkorera bono igana bacho kurunche na kurite kare. Kamuranche bari mubwata abana bakebo. Oromo kimorora ngo mwarushiri abana baino isiko. Ekara murocha abade babegete sukuru cheima bande iga toko banenda mwamukoro mwana b'umuntu bekire iminayo tebe gakenyo bali n'abana ikineke begwakorire igo bono bwenere tokore bokongupenja osomia abana na bagocha gontindeka inchi ningerete ko basabira amaya ikiagera nkaiga nanyorete ngabono gokore gasi nyingi kaharo bono nkiokori ko elinde na bara wacha ko kororekana na abana baya buya sana asemere meye kerisiero na kyo matebe se kwaye ya asemere me nyasaye na inche na renge ga ekwaya bona kana renge kwaya karalendo yobeiro monene inkari niche ngo ikonyi gochia ko mwana yorega kamatebe genda libagaliana na buaterenda bande kurwa bakego chimageyani oyoro como buati gochimaega na bacho koron karabakini tigangendere go kore gasiecha na mugondo ngakongi na ichenga mote bigenda libagaliani amabati aya moigu na begete jame sia renge gototebi ngore libati diane ngo neno mugakona manyano mugakona urura yaye na dantebi mugurire ate babono thank you asenge nchoto korera monen igangende ngore kai bituma biana na bwata nkaoni kabarende nda mugora mabati ayeri anere yo mugako mtekia ntwanje na rondu setiseito na ande ntuntu akorete nyange kare nyasawo sen biamon ono ngosabira abana bali kisukuru nyasawa mente gisebe no bungaini baete na barawacha kuikonya gochibosio amen wakere chinkobi baba asante abana mwesi sibakaro yo nyakoya yande nyamira gochiau na Nairobi abande makoro mokiamo ngorera bachukuru bana amasomo mbatigira njera asante moko batigira njera na baragereri yaya tobaragereri benja renda abachokoro mongina na abachokoro akolera mwesi pino na mora abachokoro abachokoro na baba na sokoro by the way taribo mongina nara bwangeta abachokoro bae akarusa akambara mweri sererete na bwako bahererie sabuni kera mwabekira magore beshe nime mogo cha mwabolinga mabona nganesese na toma taribo wasabira abachokoro baino basomi mongina oli okorera nanje tichisemi sana nasometi abana maigura mnakorerere semi maokoroka nako bororo moga kanale ga gender balance nengia sana toteba bangina boka kwarora njetorochi ge t-shirt ye kyane mangwarali aya nakerolire karibu sana pia mono ngakyogoroku samarieta Peter Mautianyona anonka sentene yane rocha abateli aba ona abatebeti ngabono konga kabisa nenje no ande maega kondo maega kyokobera maego tali kobere kwa yanko ko bagakambara bagotugo ko bwabare kwa embaro ko nenje nindwe to yone gocha no tole no ara nenje go maega ko tegendo maega ande oyo compriro gustata kayale oyo ko chua mongina no ara orocha onyana rengo mube kango na mwanchira che kanisa kwa umosani kai kama tengo mongina bakia tiga umosani ya inche ya inche kare kare gore tenchera inche kare na kore tamangana ya oyo romo sani ere tigaranga kichinga kicha kore ndo very good magere kobi
nerabo asoya konyoro mubero Kristo akioroche kwa yabo bono kora inche gotereri ari nyumba ase kwa kora gotereri ari nyumba ke mungine ankora nkwanirare atokora kwana nere akora atera ngora igo namate ya gachie bona nje nokora tegendo nonde nonde abaga kabangete baba chenisia wa musi no mwari mwana ari mucho korone ose ne gashi bali bona nje nore kuno maega igente getangani chege ntona nchiro bono iga gonde sa na ke resi mumureka musinga ki aya no maite tata yani tufuna nyabulumba asire na batenga no toikire aya tata wachi gotangaza umupira ngotebunga umutangaza chinale ngabo tangaza umupira baka na 10 bona batenga no tura ntonda batebi getangani twabakire mbuyamano nasaba bwatesi andasogendere iga nuko mureiga mwana gutusabira ntuko basabira ase mugutacha obonyasi bwakoraki bwagwaroro ekwaya yeite muna muroche barega bana kwira muntu kiara igara yaya barabumbo bwete nyasaye bono ntete gutwara mangana mange aisa uri yechinsa ne chingaki tigatokorera akinya saba seseni na abasabira maya omana babwatesi buyamono tigagie saba konye chairman korega asiyo nande bwatisi amangana ayo bakatwa kore buyamono gani sawa asante sana tagete toende bwango bono sana bwango sana mogaka koko chobo mwenge omwenge and then nilikuwa nataka nipate advisor njenda mwenge chairman kidogo chairman alafu tutakuwa tunamaliza kabisa bali bago to mama kwani watu watakuwa watatu au wengine ki wholesale okorro mwana ogono mwanchete mono akwe kwao watatu okorra mama mino na tato mino akwe kwao watatu au wengine unasema na bakristo bata bakabonzi sawa after advisor chairman you will give thanks to the parish priest Father Crisanto Sayako nera iwe tachigotebanga mulikuwa kwangu hata salamu aziezi nifikia moko enda igamwa tei hata Radio Vuna imeshukuru kukua hapa kwake si ndio amboe ande wikatomo tambwenga ametukubalia kukua hapa sokoro bakwani gali abantu bao njeti mwati mange igana ataka nanjenda kwani rechikisi kimanyero kangesi Radio Vuna Vuna Radio Funda nera wana takanda ya kwania njena agotire kwa agotire kora gotamono tinda gotamono lakini na agotire nona lengese kwa ya iga lakini naruro ngajanga kagenda isiko gochikoru isiko chi bona matoka koriki ayere na agotire nona lenge megaiga ile taria ne yo binar December njeno de mega lakini njena chisara kora wairira okay Juvenalis chisara koraira thank you so much asaita uko beko onya gotoirira chisara all right akere chinkobi director ne gari timaitinga kuna ujumbe hapo wale wa kutuma salamu just come nataka nikiita chair nikiita advisor watakuwa wa mwisho wa kumaliza nilisema watatu ama kwa sababu kila mtu anataka kutuma salamu nitakuja kwa viti just come sawa rudini mkae kero monto igabo niga nchole enaba unfair si ndio right asante sana chiujumbe ntaite gotabokia asena tigeraga igagoteba Meshak Sabai agoteba naroli romonge na Salome my brother Samson Nyamawa my mentor James and Amos Kebata ekiongozi Phyllis, Ronald, and many more there. May God's Spirit be upon you all. Thank you so much. Congratulations, nice. Kitu tu naomba wafanye ni signs na wacheze kwa nguvu. At least ndio tunaona huyo Yesu kweli. Sawa. Nchara ya balire bache batenge next time. Charles Kamanda agotebanga na barolire koru Qatar. Ense ya Qatar.
already sent the link to my friend Father Mititi, na atomere Father Mititi, Father Orioki, Father Masese, Father Nyanga, Father Zachary Omawa, Father Vikeri, Father Thomas Nyagocha, Father Timothy, Father Joto, Father Matoke, Father Isaac, Obatomere Bonsi, they are watching. Asante sana. Wote vanga naomba wanichezee hii wimbo yao ya amani ya Kristo. I really like the song. Iyo amani pia iwe nao pamoja na familia zao milele daima. Dominic Komariago tebanga Julia Souru, congratulations kwaya yangu. Amos James Miruka, Auntie Margaret, Mary Kirion and others. Good job guys. God bless you all the time. Ako tebanga Nkwanerio Mongi na Margaret Nyakundi pia nimemuona. We are so happy. We are so happy and blessed. Nice songs. Ako tebanga Charles Kamanda watching Korukatal, hiyo nimeona. Nerega igego tebanga Isaac Nyamawa niliona hiyo. Winfrida Kwambuka ako teba that is my church, I'm so happy. James Oigoro Kemwa ako teba I'm watching from Taita Taveta, Mombasa County, my church, keep it up. Melen Nyatuka ako teba nimeona Sokoro Peter Mauti na Shosho Milka wasalimie. Oyu Melen Nyatuka Debra utebanga wacheze hiyo wimbo ya amani ya Kristo, wasiende bila, tutakuwa tumekasirika sana. Charles Kamanda nasema nisome ujumbe, nimeona sana. Davin akoteba I'm watching live from Tabaka, asante sana. Clinto Jeshi akoteba salimia Samson Masesa na Lucina tuna watch, tuko watch Korwa Gitono ni wapi? Oh, sawa sawa. Asante sana. Kaito daligele ilichi ujumbe chichonsi ipi. Mwakwani wegabo tumeziangalia. Zingine ni nyingi sana. Dekra, I am seeing you. You are singing very nice. Thank you. Happy to see my mom Rosina Nyakundi. Hizo zote. Usisahau my uncle Tom please. Pia na waona kwa ujumla. Na hala ukoloku Tom. Wakwani unae sawa sawa. Au wote Isanda Werenge watching from Nairobi amewasalimia tena sana. Keroke litoko gendraiga tigangende bwango moto mama kwani chinse chiga nechiane mbwendera tegokoro moroberi oyoiga. Nisaidie ile microphone watu watatu mko wengi tena sana bantu batato asobwange eliotali yao okwani abantu batato tukimaliza. Chakarioka kwani abantu abategere baminto bategerete radio vuna ko batengambo yamana asengenjo mwatorigere inande ko bapongesa ngamoyo gendera go subscribe egera na itoranyore amagoro kogendera go chigosio tigankwani omwanchone omugakirioni omoyo nonyore friend omwana one Purity Kwambuka Lisbon omoyo Jasper Sambo wametosha watatu. That Perias Mwambe. Right. Sawa. Watatu. Kindly don't say. Ama tagalia yontagala takorulete ufuna. Nte unia Isanda. Ntaete ko kwani abantu bali batoligereti korwa seleti ufuna. Kwani omwana one koruku Franklin Matoke Isanda. Alafu nkwani mamo minto monyiboli nkwani no mugako na Richard Sanda nko batemwensi asema tagarata Moses anyway. Thank you so much. Jina watatu tukienda haraka. Anchembi yamana sawa minto bare tiofuna sama lieta ankuru kutamalsi kwani mugako no kurukisantu Nyarango no mwana no kurukura Rafael Nyamongo na Justus Nyamongo ama no mongi na mama kuruku Pascal yagesara. Right, thank you so much. Bwango yamana sabatagara libanda takorulete ufuna sama lieta ankuru kujunu kabusire ngokwani abana bane Mesa Kasabai Edina Orangi Charles Sabai na Bible bane bonsi ko batebi nyasaba byerengi yakaramaga natoka manyaso bikubwense. Very good. Twende bwango bantu banyoli rugaiga
Enja bategereri ba radio fune ngo batebimbi yamana soko torigereri kurwaria sembeo. Samarieta Fire Ronald. Ngo kwani omwana one Delphine kwamboka. Mary. Namono omwana ono ndo manene ukuruku Paul. Thank you so much. Next. Nje ngo barenga ba minto aba radio fune se usaka totegerera gaiga. Ngo kwani mugako ne baransi amaya kwani omwana Bernard Kereri. Omwana leo nita kwamboka na leo sike muntu. Thank you so much. Ngereri likondo chimaega mama. Oh, sawa twende tuna line sawa twende. Nancha Samarieta ngoro kumeri gesare. Na ira ne rimbi yamana radio funa. Thank you. Omogoko manene mwachire bitukoria rero twagokire. Ngokwani omwana no manene okurukweba ni sioreri. No mwana okurukufani sioreri. No yokuruku esponi mugeni. Asante imbi yamono. Asante. Next patiana hivyo. Peana huko. Peana hapo tunamaliza line. Oh, pole sana. Toka kwa hapo kwa nini songa hivi. Abaminto bali muri radio korwa isiko yamono radio funa. Samarieta nengoro kwa Lucina Nyakundi. Ditangani ngo kwani fato itota baka. Kwani omugako ne France Nyakundi. Kwani omwana no ko Winfrida Nyakundi na Violet Nyakundi ando siasa batokere kimbi yamono. Mepita. Watu ni watatu. Mbi yamono asona. Baba songa. Inchugocha. Barimora said, "Speaker, you just come near here." Ngo bakwani ngambi ya mole mwezi. Na kwani abana bane sebale bonsi na kwani Alpati Ondali. Na kwani Benjamin Obungu. Na kwani Mary Bonaledi. Asemole na basabeira amayana ande motwaro bwancha na morembe. Sante sana. Patiana hapa. Nipelea hawa hapa. Baba, karangera ba igatokore. Tumaye kwenda the second line. Mbio. Chinsa chiachire. Radio Funa. Yes. Bakanko bakwani nje nkwane baadaye lakini kwani abana bane. Njake litanga ni fata ayako. Itukurtabaka. Imbu atomo nginono mukatista Grace. Yes. Mwana ne Polycarp. Ametosha watatu. No mwana Salome na Jessica. Kubakwania. Aya. Ndindi kindanyo libaga. Asante. Yamono nyasawa. Asante sana. Biamono radio funa soko ngali bageri. Samarieta ngoro kutomu aura. Gonko ira makwani anego chesa bana bane mofati na Firamon. Na wenkwani gratis amona mokoyo ne Freddy. Thank you so much. Wengine pia amewasalimia Kiolsel. Radio funa ko baira ne ringa biamono. Yes. Yogocha. Samarieta ngoro kwa Joyce. Ngokwani mamu minto. Kwani na bana ba minto bonse asebare. Kwani no mwana Natalia. Kubasabira amaya. Amen. Very good. Radio funa Yes. kwani mbya mure mwezi. Tuko sawa kabisa. Samarieta ngoro kujakiri kirubogera. Kwani mwana no ko requesta gera. Amara mamu minto basibuka mura. Asante. Line 2 twende bwango sana. Bwairire biyana ende. Biamono. Ngo chiko kwani abana bane Winfrida kwamboka Ondara. Ariet Mora na Tato Minto. Aya, asante. Patia next. Haraka. Samarieta ngoro kwali sinyamusi ngo kwani omwezo kono koro kurutu na rono. Kobaganiyo kobasabira bogimobu ya. Thank you. Amen. Yamona redi kuna Marieta Margaret kwamboka Maya. Kwani Jared Keridi Amaya. Irene Amaya na Masi Amaya. Thank you. Twende bwango. The next one. Bakwani radio funa mbia mule. Tuko sawa. Abamutoligerera timwe sikoruchinse cheisiko. Samarieta na ngoro ku Sofia Nyangara. Yongo tikoira makwani anasinya Nyangara mugako no Nairobi. Ngo kwani omwana ne Vivian Nyanza role Maseno. Ngo kwani amana ba minto bonsi abaiko bane bale chinse cheisiko ngo batebinya sabalende go yakero tora umera mbia mono. Asante sana twende bwango. Kwani radio funa mbia mole. Mbia mono. Ngo kwani omugaka ne Vanessa Nyakundi oli ombekerete getinga se kanisa ye. Na abana bane bonsi na Janet Nyakundi. Ngo sabo mwana oli ononyora okongwa anyora accent oko wena kwa bwangu. Thank you. Amen. Nyasamo konye.
mbiyamona ase radio funo nabakwani ase emarago yabana narorie mbiyamona ase ogocha gotutarera twende bwa kwani omwana ono okorupuraya ni otucho kwani Samson otucho kwani omogakone n'abana bane bonse wametosha. Asante sana, wametosha watatu. Tukienda sana abategereri ba radio funa na bakwaniri mbiyamure nkwani father to in church Crisante Siayoko nkwani abaibuli bane bonse nkwani nili friend lianeli nene savani omwega n'abana bane bonse n'abakwaniri. Asante refriend. Very good. Ni abategereri ba radio funa amarita nkuru kwali siosoro nakwani omugakona ali siosoro nakwani omwana onore gitutu chacho ko Priscilla Barongo nakwani omwana onore urega kameko ko Caroline Osoro wametosha. nakwani omwana ono ko Dominic Osoro. Wametosha. Asante sana. Twende bwana akibasa kai gari friend lia ona walira na nje nigongo kwana abarali abaredio funa asamalieta nigongo rukumeri magotwa nyona bali kwani omugakona nyona no toleko mogaiga ngokwani n'abana bana omwana ono mutangi okoro kuwini Frida nyona omwana Dennis omwana Beatrice anyona omwana Nancy. Aya ametosha kubaganeria maya. Thank you. Peana huko tukienda watu watatu tafadhali. Ase radio funa na bakwani mbiyamure mwensi mbiyamono nakwani tato minto abana bane Lydia Millicent na Anne. Haya, thank you so much Rietaliane. Peana huko tusiruke line. Peana huko mami, alafu tuende na line. Au baba kwenye tara kwana tariwo kwana baba kwani abantu batatoboka yamona soko ngali bageri nanchenda kwana aikanya bulumba asiase ndetire kwani yangu muswatu mutoko kumarita kwani yangu mumula kwa nyabuto yangu nda kwani umwana ndo kwa Gulfrida Bochere baba baisani nda kwani yangu umwana ndo kwa Alice Nyalango baisanire baba chinza chiachire atenile tofuno naite ngokwani omwana no koro ku Josephat Getonto Nairobi nenyaruka yane koro ku Miri Kamora nero lebwa guchige sonso nkwani omwana one Samsoni kutoka Keumbwa Masago Paris. Aya, thank you so much. Twende hapo haraka sana sasa. Radio buna bwairire buya mbiyamono asamalieta ngana Bochere engo chikokwani omugako omuntu James Kanyoru omwana ono ore Nairobi Florence na Julius na Amos. Thank you mami, twende mbio mami. Radio funa twagokira sobo chakwaino digamo kwanya nagenda sabana bana bonsi bale isiko na bale ime ya Kenya bonsi na ba mintone kenyoleke gima radio funa twagokire na yule. Amen. Thank you so much. Piana nyuma sasa ikuje hivi. Biyama nase sikagocha biyama nase radio funa enjeriana Elizabeth Moranyona kokwani omugako minte Johnson yanyono eri mwana one Caleb Charles amano Mogoa. Aya, sawa. Next mami mbio. Nanche radio funa na wakwani mbiyamono na kwani omugaka one Joseph Nyabuto bamuraba mwabarali na kuru okoruku Charles Maina makobyaro kukusabina busire na kwani na Dominic na sio kara America agenda gosikie kwa yeye mnakunyara. Asante Dominic. Hapa sini hapa si ndio twende mbio redi funa kwa kambi yamono na kwa ni omugako minto yasao yo baleta nanda baile ni buyambu yamono. Asante twende mbio tena sana baba. Sikuja hapa hakuna shida, kwana tu mbiyamona radio funa na nje na wero no mogoka seli tukeliga ngoro kwa roda mogiti ngochiko kwani mugako na mwengo njiaku ko matabina na mwarika nilia se kwa yeye igana roje muna ngakito kusaselia na kwani lia bana bana bonsi umwana Gradisi na mukwani ndi mwana nyaboke no mwana onjiaku. Wametosha. Thank you. Bana balia baiboli baino batakwani na bairi bande muasame lakini wamewasalimia biamono dietari ane ngoro kwesta nyaboke na kwani mugako na ndurumiruka ebarinike mundo
na Geoffrey Miruka. Thank you so much. Asante sana, asante sana. Funa na bakwanira mbya muri mwenzi. Bwairire bya. Samaria tankuru Kwesta George. Na kwanira umwana onokuru ku Faith. Na kwanira noyo ndokuru ku Alphonse. Noyo ndokuru ku Feni. Asante sana. Thank you so much. God bless you. Abarali abaito baretio funa na bakwanirwa irire buya mbia mono maigana matangani akwenda somo sani onera Lawrence Bwoga maiganda enda somo MCA uganyererete Thomas Bwoga captain ayanda genda sekebi na bana bane bonsi mbia mono. Thank you so much. Twende mbio tena sana laini na bakwanirete funa mbia muri mwezi mbia mono asama lieta nkoro ku Florence Kemunto mugaka no ndara ngwakero mugaka onenga mbia mona soko mbeka senyangi kwani omwana onerikira kamba kwani omwana one Wilfrida Kerubo asa tegerere taigunga na inche no ndireti ofunda bagendere gonsabirania. Asante, wametosha. Twende haraka. Uyamonere dio ofuna samarieta ngoro kwanirege kwanirekyo na kwanilio mwana one okoroku Thomas Mutari na kwanilio mwana one okoroku Caleb Makori na kwanilio mwana one okoroku Feni Tamura na baira maseni esibona marago. Thank you. Next. Mbia mono radio funa asa morieta ni stabikeri na kwanire mera ni nyatuka alisi mokeira no moigu saroni wikirubu bikeri na Christine. All right, peana hapo next kwa munira machiko lakini. Mbia mono radio funa asogo sanga masiri tukolia rero na kwani omwana no koroku Simon Gladys Geoffrey na makubyare Elimete Bitengo. Thank you so much. Next. Tifuna mbia mono ngoro ku Francis Kanyanja ma okemwa kwani omwana no mutangi okupire si okemwa bicha ati okemwa amona James okemwa igoro okare university. All right, amen. Nyasamo kwa nyasome twende huko mbuya mono soko ngalibaga jamari tanguruku James Kanyorumanyara na kwanilio mongino no kurukwana bochere na otori na ile kwaya na kwanilio mwana no kuruku Julius kuruku nini Lawrence na Etina bonse sebale banyilote na waira maiga matuka mange tikabanya ko seseli kubotambe. All right, kagocha next. Bia mono radio kuna na bakwani bwirire buya na bia mono nje kwa samari tango ku David Kombo ndene nje tigankwa ni murugio ana ke mumana wa tankwa ni tio kwani abana no munyanyangi onale oyongo kwani bono nyaruka ya nero ku Gladys Kombo Eunice Kombo na Geoffrey Kombo. Bia mono haya mami ulikuwa ushaongea si ndio? Nabakwani ngambia kwenye wakwani abantu sawa. Haya toche laini yeye igatokole bono. Nabakwani uyere tikebuna. Mbia Samaria tango kurasensia kwambuka. Na kwani mwako mndoko kwenda lionyoni. Na kwani mwana ndoko kujali siweli. Na kwani mwana ndoko Osmas. All right. Ngo badangambia mana nyasana ko balini. Asante baba. Thank you so much. God bless you. Mbia mana asereti funa. Samaria tana nana nyakuni koroku. Amaigana nkoirase omutangi ono koroku James Masate nyakundi Rusi nyakundi nani kane nyakundi na Recho Makogoti nyakundi. Right, asante sana, patia mwenzako. Mbia mono moralia mbia mono sana Samaria tankoro kuoliga mogoi inkwani is my sweetheart Alphonse Mogoi inkwani abana bane Hilary Dennis Victor Celestine amona Fei bakaba murabane bonsi abona bajokoro mevunja abana bari bare stubborn ye kwaya si ndio obunira machikani aki sawa kwani baka bamurana wapenda tena sana. God bless you. Toiweka netinonya bekaiga ngokwani abalali baledio funa wairire buya mbia mono asamalieta angoro ku Gladys Tersi Amaya ngokwani omugaka ona Tersi Amaya ngokwani omwana one Ismail Asiago no murugioye nyaruka yane ntangiye ku Chantris Nyanjira. Asante nyasaba seseni. Amen. Thank you so much. Watatu wamebaki tumalize. Na kwani re marago baiga radio funa na tebire mbia mono asa maliete kurukuros obao sevenia sakare tiga na mokwania baka omwana one Collins Omare na tebire mbia mono babo moi
bonsi mbiamono mpaka gisare ababisa biamono sana barali wa radio Funa asoko tutarira senta ito amalieta rona diondara uyo malita nkwani umwana no maneno ko kwirikira kamba nyaruke ko kris umumuro ko krispini kisaka amanya nyaruka yane ko ku wiribirita kerubo biamono sana. Thank you so much. Nani amebaki tena? Okay. Biamono barali wa Funa enda akena biamono sama lieta na agasta sianyona nda so kwani umogino ne meri ogotu na bana bane Kaleni Beatrice Nancy na Wycliffe. Aisani Resokoro. Asante sana mtu wa mwisho hapo sasa. Advisor ukuje. Biamono. Ngor ku James Nyangalesi. Seitoro niga. Bulumbas. Nje ono nkwaneli ridi kwamboka. Na gesare. Na inje biamono wekwaniri nayo yo gatatu bya sana. Thank you so much. Machoma tegera Rikoru Radio Vuna 102.0 FM. Advisor chairman, come and say ringanalio wa kambi ya mono enkwanayo moelio chia lady utatuombea tumalize tafadhali. Advisor ukikuja kwa abo mwenge chairman obo mwenge Dekra kanyako aliganie Sara Gabwo tokoro maroberio yo igabweri tuko liarero right bono igangira lili bageri ga kora ochia se Radio Funa chama lieta na batenkuru kwa Richard Amos Yoeli. Yes, Richard Amos Yoeli na nigonde patron ye kwaye ko bakirambya mono. Thank you so much. Temire nchera yo ko imokia patintura ikera lakini muna mwachira iga I think muna bondo abantu abange mbaje basubscribe ande baraike. Yes elinde na bakonyora bakwa bakonyire kwaya twatemire gokora byons birito gokora twabekira abantu basoire groups bandi batwere chiombe chingoko ne chinyeni lakini bado ntura ikero kwa nikoli twatagete lakini for now otoko na Radio Funa obe ni partnership na inu. Thank you. Then motokonye motobeke kabisa chimba baime then torore na twaimokirie kwaya yaitu kwa kuna kwa gure twa yaje tukare paka bone miaka ya bere mengi so kubakira buyamono ngakiro mufato itufato ayako asogo twali bageri gato akorire amangana ya mayaga iga ne kwaya na inu bane kubakira buyamono asenge njumwerwa mwakorire binge. Asante tetiko kwenda mange sabalende akia matero muto bekere japokuwa nare gote before time itaraenda abantu bali basabira ali ese kwerende mumbo bekera mani ya Kristo ende mbuya tutaicheza toche tobeke next Sunday studio. Sawa chairman ringana lyo moeri kabisa ringana lyo moeri kabisa na chenda ate bifato itombu ya mono asogo twanjera twaikire mise twakora rero twatwanjere tabarare baito bagacha na abara ibonsi be center abara ni rimbu ya mono abana kwaya mwensi mbuya mono na inwe so kwero sama gasi etu akolire na inu abara likamukoirana mbuya mono. Asante tena sana. Thank you so much. Machoma tegera litota itetokole nogo saba korwa soma nyakerogo abana kwaya bonsi mochema egaiga to sabe kindly engana yo moelio subscribe yubiabo Facebook abaligie buna St. Paul's Nyaborumbasi watch share subscribe watashukuru tena sana. Shukrani zao zitakuwa maombi yao ambayo itakuwa inakubariki wewe pamoja na familia yako. Dekra tuombe. Tarasa va fato ito to wanjete fato ito yako naye kuagerire twaikirega tunakushukuru sana na tunakuombea Mungu aendelee kukubariki. Thank you. Oyo minte furunek wagerire twaikirega efurunek kigasio gokora na intunengi ya nande tochigotiga ogenderere gocha. Thank you. Tiga tosabe aselieta lia tata amena tato itore igoro elieta lia oriswe obonda bwa oboche owancha kwa okore kanensa igamna igoro otoe bone ndagere ito ya bono otorusie bebe ito unanto gotiga ba otochaya
tubasa gutubika sogotemwa neo tobairikirwa sobwensi amina. Masoge Maria waitwire nema monguru nari nae kwanyoregesyo kubwa abakungu bonsi na Yesu mwana wenda yao nari negesyo Maria mtakatifu ngina Nyasaye utusabire ntunabasalya bono nasekero kyokweito amina. Obonene obastata nasomwa nasoma mtakatifu buna bwalenge kale bole bono burabe myaka yonsi amina. Sara ya marogoba nanchira nyasaone uraiga nkogosasimande kokuligyande nokoligiwensi kwa moyone na wakeire byoko bagwantongete kwangwenetie naende wankore tomo Kristo mbiyamo nasene mayawe yonsi nambe byasokunene ndasekerekyarero tosorore omuya tata Nyasaye mwana no mwiko mochen biyamo nande biyamo nasingichyo byabwao biyamo na tata watulindire kurwe mambi watoikiri chinse chige bakonesko gocha sore twakumbira masito twensi tato Mungu rutogusaba kwabera asitwachira mamije yao tata Nyasaye twabere twasabira ubuya bwabo tata Nyasaye butolende bonekero tokwenda chinka chetu abarari baitekero bakogenda tata twasabira batangane uramati bigocha byakirengendo keroyo moitaike bya tata Nyasaye twasabira nabategereri baitu chinema kurwa sore tata Mungu twasabira abana baitesi bari abagaka baitesi bari abanju baitu bonsi ubalinde tata Nyasaye tubwati amangi tuwanja kwaho koreke twasabira igwitiro wanja nwa no mwana wa Yesu Kristo muturitu amen. Asiri talia tata no mwana mtakatifu bia mwana Nyasaye. Asante sana mwanchomo Waikerabu no nkobutolero moroberi ito bwekerisia Jumapili ya rero koru St. Paul's Nyaburumba si Catholic Church tomera no mokubyogo cha same place same time monguru gako nganchira na ya wanchire ntara sign out chiago tebo ebira gantoga tigandwa maigana manene aso mweshimiwa ito Alfa Miruka mwana yo pastor ngo to promote yale sana asekwa yeye gaki na musabeire obuya bwa Nyasaye umutangana asale byamono. Asante sana monguru gako nganchira wanchere tomera no mokubyogocha same place same time ime radio Vuna 102.0 FM asomorobere bwekerisia chintunda inye chokogosemia gokomanya na gokogokyo mwanche motegereri lero nakoretero morobere yo live na bana kwaya abaya kabisa maridadi korugaiga St. Paul's Nyaburumba si Catholic Church and Tabaka Parish chebakondokan Barongo Madam Papecho mwana pape Madam Ekerisia mama mkatoliki #iposiku #bindu bichenchanga asena kogosera I promise to do better tomorrow. Asaiga konganchira wanchere toumerane zidi kusema ukweli kwa sababu siku moja hipo ukweli utaushinda uongo. Bye bye. I love you so much. Amani.
no